Kim Jong-un, Kings Kolbeinn, Tómas, Íslandig, Ólafur Geir. Ó, ég er að fá notification, maður sjá. Ice Cold is live now. Giveaway, besta kommenti vinnur. Hver er næsti gestur í streymið? Blessaður. Skonu sína, hvað segir þið gott? Er kameran virkilega eftir og getur það verið? Það er að refresha kameruna. Maður sjá. Refresh með þessu kameru. Það að koma? Ég er að laga þessa kameru hjá okkur. Og lesa kommentin ykkur á meðan. Þetta eru virkilega fallega og skemmtilega komment. Takk hérlega fyrir að kommenta allir. Hanna. Hvað er að gefa? Maður sjá. Ok. Stefán er versti Fortnite player heimi. Já, það er rétt hjá þér. Ég er alveg hræðilegur. Já, Gunsiby Gamer, Baltasar Owen, Blessur, Ingi Rules. What the fuck happened? Ég elskar vídeón og livestreamin. Björki. Rúna, love you kills. Fyrst að like. Herðu, þetta stream fær 50 like. Love you, Stefán. Ef þetta stream fær 50 likes, þá erum við að fara að fá geggjaðan gest. Það er hann Gunnar. Ég vona að þið séu öll spennt fyrir því að fá Gunnar. Að ég er líka spenntur. Ingi og Stefán eru meistarar. Magdægin, blessaður, Viktor. Og ég gefa bits. Ég elska ykkur meira en ég elska sjálf mig. Wow. Wow. Ég er að invita ykkur hellu fólk í partí hérna. Sjáum hvort við getum spila með Jojo. Já, varst að læka. Þegar að koma velkomin inn. Þegar að koma 50 like, þá fáum við inn. Blessaður Hýsteinn, gaman að sjá þig, mestari. Þegar að koma 50 like, þá kemur Gunnar og spila með okkur. Kanski, ef að gefa lama, langar ykkur í lama? Já, ég skal taka við inn. Cowboys, herðu, akkur þetta herra var rólegur? Nákvæmlega. Hendur mér nota kára hérna. Blessaður, little John Eagle. Hendi í opið partí. Herðu, ég þarf að slökka Nightbot. Hang on. Mér vil ekki gefa stórt shoutout á Davíð Reyns. Það er nefnilega þannig að við erum að fara að gefa útvarpsviðtal hjá Davíð Reyns. Þannig að einn heppni getur unnið það. Eða þetta lama hérna fyrir það. Ég er bara komið fyrir og var að byrja að borða og allt það. Hendi opið partí. Steindi Junior er næstur livestream fyrir server live. Já, það er rétt. Public party, let's go guys. Við erum að henda okkur í squads. Við erum að fara að taka hérna marshmallow dansinn. Halló? Hæ? Hanna, ef við hendi í peysa-auðlýsingu, Ice Cold is best. Aha, hvað er að gefa við? Herru, þið ráðið eða hvað erum við að fara að gefa, sko. Þannig að þið þurfum bara að fylgjast með. Kanski, ég meina... Ice Cold. Var ekki að gefa þetta hérna? Ice Cold hættupeysuna. Ekki. Herru, já, blessaði P. Gunther. Hvað segir þið? Kári myndi koma, hann er frá æfingu. Hæ, Ice Cold is best. Spoisi kongur, ef að hendi dubs, eða? Hvað er hún? Hæ? Sælir, ef að hendi dub, eða? Hvað er Ingi? Hann er, hvað er hann? Það heyrist í þegar það er snart. Það bara heyrist bara Svona, já. Aron Ingi, gaur, ég elska ykkur Ice Cold is my hero. Herri, ég hef svolítið skemmtilega tilkynningu. Við í Ice Cold, ég og Ingi og Gunnar og fleiri,
Við verðum með Origo á UT-messunni sem er í Hörpu. Athugið. UT-messan verður haldin í Hörpu og það verður fullt af risaðli vélmennum og alls konar skemmtilegu dóti. Þannig að ef þú vilt spila með okkur Fortnite í beinni, komdu þá í Hörpu á laugardaginn. Ég fór á UT-messa í fyrra. Fórstu í fyrra? Hvernig var í fyrra? Það gekkja. Það er ekki? Ok. Eru þið til að droppa í hérna Snobby? Já. Ég er með eitthvað 300 pingar. Hvernig er það? Ó, ísbílinn maður, það er svo gott remix. Á ég að spila það? Á ég að spila það í streaminu? Herru, þú getur svona að reikna með kannski háti á laugardaginn. Bílastæðin eru gefins, bara Ingi er að fara á eftir og við erum að fara að græða þetta, stilla upp á þessu, þannig að býði allan dag, já, ég er bara gaman að sjá þið, meistari. Ég ætla að spila leikinn aðeins, svo tala ég við ykkur eitt smá. Hvað segir Johnny Eagle? Er þetta Jón Arnar? Já, ég. Gaman að sjá þið. Er ég að sækja vinn eða? Takk SL Pat. Er ég að sækja win? Nei, ísbílinn maður. Ó, ég elska Marshmallow. Svo góð tónlist sem hann er með. Nei, þú ert bestur. Ferming. Er eitthvað nýtt og skemmtilegt að gerast í Fortnite eða? Það er komið til svona jarðskjálftar. Nei. Svo er eitthvað kanonblastur að koma. Það heyrist okkur illa í ykkur. Já, þú er svolítið átt að því að upp til hópa var á plötu ársins. Heitir hún í körunni? Ingi eða Stefán? Ég heiti Stefán. Hvað heitir þú? Ég heiti Stefán. Ó, sóniði með okkur. Strákar, ætlaði að karja mig eða? Ég er með allt í einu 5, þannig gert rosalega mikið. Herru, ég er hægt að kveika í kampfæði núna út allt kortið. Ég ætla ekki að ljúga ykkur, það er svona vika síðan ég spila Fortnite, sko. Já, ég ætla að klára leikinn. Jón, ég byrði að heilsa pabba hennum. Eða fjölskylduðinni. Já, hann er... Ég er hérna með mömmu. Já, ok. Gauð, spila þetta lápa. En ef við fáum 50 like, þá kemur Gunnar. Þannig að endilega like ég þetta. 50 like og Gunnar kemur. Hver er langar í lama? Lama? Ég er með real life lama hérna. Alvöru. Aha. Við vorum með á mótinu, upp á borðinu. Já maður, upp á borðinu. Það heyrir svo Ég var að reyna að leita Það heyrir svo illa í þér. Ég var þannig að spila með Gunnar Nels mótinu. Varst þú? Já. Hellar? Var gaman? Gekkja. Allarlega. Ég veit mun á þau Inga. Hvor er betri í Fortnite? Ég getur mér sagt ykkur hvor okkar við erum lið, ég og Ingi, en hann lenti á vitlausum stað og fokkaði upp þegar við vorum að keppa móti Steinda og Gunnar. Herðu, ég var líka hlustundavalunum. Hvernig giveaway? Hvað viltu vinna? Segðu mér það. Hvað langar þér að vinna? Skemmtilegur hérna pickaxe, mega skemmtilegur pickaxe. Endilega bara sendi þetta á vinnu. Sást okkur og þú sagðir ekki hæ við okkur.
Ha? Ég er einu face. Skellur. Skellur. Hvað vil ég vinna? Basta kommentunur. Slangar einhverjum í þyrluferði eða eitthvað? Er ykkur með... Vill ykkur eiki? Ég er með... Það var að... Ég væri til í að vinna... Ég væri til í að... Ég held að hættubyssan kosti svona 5.000 skall, það er planið. Eiki fyrir ég, Það móti eiki, ég er ekki góð. Strákar, ég var að fara hingað að lúta. Já. Já. Ég er búinn til hann að leika með save. Það er það. Stefán, ekki brjóta kyrr. Er eitthvað gefið í gangi? Það fer til hvað fólk vil vinna. Það er díkulíður yfir ykkur. Díkul. Líka, ef þið komið á UTMS-una, þá getur þið gefið einum heppnum svona á laugardaginn. Byrjar UTMS-an á þannig að lögðaði. Sko, á föstudaginn er eitthvað svona rástefnudót bara fyrir gesti. Já. Já, bara sí. Ég byrjaði núna. Ég ætla að... Ég byrjar. Ég ætla að... Syngja að laga með Marshmallow. Hvað er klukkan? Er hún 7? Já, ég nægis alveg. Gauður, við erum bara að segja, skilur við, þú veist, hvað viltu vinna? Við erum ekki að segja, þú veist, að við ætlum að gefa þér það en við erum svona að spyrja hvað viltu vinna, fattur við. Ingi, hvað er Ingi? Hann er út að borða. Já, ég veit ekki hvað hann er. Hann er bara vant við látin. Ég held að hann sé að... Hann er að... gefa einhverju heimilislausu fólki mat. Í einhverju skýli. Sko, þið getið komið og spila með ykkur í... á UTMS-unni. Þú veist, við verðum með svona bás og það verður bara gaman. Nei, kameran þáttu sambandi. RIP. Herruðu. Er eitthvað með skokkuna þá? Já, ég. Ég er að koma. Johnny. Viltu vinna flóna? Heldur að flóni verður næstu gestur. Nú er hann að koma niður. Þarna, nú er að duga að drepast. Nú er að duga eða drepast. Það lakkar svo mikið. Gertið. Nei, andjús ekki.
God damn. Góð byrjun, 2 kill, góð uppbytun. Ég var mega ánægður með þetta. Ég ætla að laga facecam. Ára Max, viltu spila? God damn. Facecam datt út. Wow. Strákar, ég ætla að taka, þetta gekk vel, ég ætla að spila með mínum mann í Kjartan og hérna og fleirum, þannig að takk fyrir leikinn strákar. Ok. Stefán minn, hvernig virkar þetta giveaway? Sko, sæli Kjartan, hvað er að gefa þessu giveaway? Já, blessaður Rafael, þú ert í nýja vlogginu, miklu meistari. Ég er að laga facecam, þetta er alltaf að koma. Hanna? Hérna bak. Já. Ég var að spila nýja lagi. Nýja rýmis að synga. Já, hendi það. Hendum í það. Allir að senda vinga. Eitthvað, fíli nýja rýmis að Menn sjá. Förum hérna. Messenger. Ég er að laga facecamið, þetta er all good, þetta er alltaf koma. Þetta var ákveðin skellur að fá ekki dubs þarna. Hvað erum við að tala um hérna? Má sjá. Hvað er að spila? Þetta er alltaf koma, ég er að fara að spila lag fyrir ykkur. Nýtt remix með Inga Bauer, ég er að fara að spila það fyrir ykkur. Facecam komið inn, spilum við það. Sæði Stefán, læra fyrir próf að gera sig, geggjaður. Herra, ég er að laga. Ég veit ekki hvað, ég myndi vilja Airpods. Ég get tekið gömul Apple heyrnartól og klippt þau, en það er nóg gott fyrir. En já, viltu ekki lag? Allar að hlusta á þetta. Hvað varstu að segja? Anna? Bestu með eitthvað. Gaming setupið, wow. Þú ert finna það? Endilega haldið áfram að kommenta hvað ég vil vinna. Búin að laga fyrst henni. Byrti bara smá. Já, dansið. Hvað byrði bílinn? Er það komið nýtt lag með Inga Byrgar á hún? Ok, ég ætla að rýna ready. Kjartan er ready. Kjartan, það er þetta reddi að þau kikka þér. Hann er partylítarinn, en hann getur ekki kikka hann. Ok. Þá, Kjartan, nú er 5 sekundur annars lífa þetta partí. Ok. Fyrstur inn.
Þetta var lagið Ísbíllinn með Inga Bauer og Sigl Karl. Þetta var Ingi Bauer remix, endilega fylgjast með. Gauir, þetta droppar á morgun, cirka, það er planið sko, þetta droppar á morgun. Þú eru bara að hlusta á þetta Spotify á morgun þegar þetta droppar. Það er svo mikil háa þessum dönsum. Hvað segir þið? Gunnar í miðunni kemur ef að hérna... Á, takk maður, það er... Hvað er að droppa? Besta kommenti. Hvað er að gerast þér? Heyrðu, Apex Battle Royale, sagði Hlinsi 82. Þeir eru bestir, ég er alltaf að horfa okkur, love you, þeir eru bestir boys. Trashman. Hvenær þú gestur? Gauir, þú ert heima hjá þér og spila með okkur. Það er hella. Hoppið í bílinn, ef hendi. Það passa ykkur svolítið hátt. Frosty, Brucey. Villast ekki. Henda okkur í Frosty. Mexico. Mexico er svona Já, staðurinn hérna. já. Ok, tökum Mexico. Ok. Ég veit ekki hvort þið voru að horfa á þann, en ég myndi segja ég hef outplayað þessa gæja. Hanna. Þetta lag er sjúkt. Ég ætla ekki að segja þetta, ég er ekki að segja þetta, bara að segja þetta, en Ingi Bauer er einn hæfileikaríkasti, já, hann er hæfileikaríkur strákur, hann er vinur minn. Hæfileikaríkur vinur minn. Já, gauður, Ingi Bauer byrjar okkur að fara að droppa. Manni hvað heitir samt. Gunnar, segðu fólkinu að það er að koma 50 like á streamið, þá kemur þú. Gaur Steppi, elska að horfa ykkur live, stu eru kongar, æskóð þá þann. Bjarni Ben, þú ert líka meistari. Mér finnst eiginlega bara skemmtilegast að hafa ykkur fólkið sko. Þegar fólkið gerir þetta skemmtilegt. Ok, strákar, ég veit ekki hvort að ég sé alveg góður inn í Mexíkó. Það er alveg mikið að gæfa minna. Já, ég lest á bussu, þannig að þetta er mitt besta. Já, ég er með skar, þetta er búið sko. Já, ég er líka með 7 ping. Já, sælir. Bara allt í einu, Wi-Fi-inu er bara eitthvað ömulegt í dag. Nei. Deyðu. Látt hann deyðu. Já, hann dó. Sæli Gunnar. Mr. Green er bestur, please. Þetta var allt í lagi. Kemur. Taka meira út. Á. Hvernig var spekka? Var spekka Kolbeinn eða Spicy Kong? Ingi Bauer, besti DJ á Íslandi. Stefán Atli, besti streamer á Íslandi. Gauð, þú ert fallegur maður, takk fyrir þetta. Þú ert duglegur að horfa. Gauð, þetta er svo fallegur. Maður fór rip in the chat. Blessaður Blizzard. Ég er ekki að höndla þetta. Rip. Ég er með section. I'm your biggest fan. Þetta eru núlur. Er þetta family friendly stream? Vonandi, eða þú veist, ég vil það. Ingi, nei. Ingi verður í Origo, nei, í Hörpu.
Þú getur farið í Hörpu á morgun, á laugardaginn fyrir ekki. Það svona tækni hátíð í Hörpu og það bara fullt af flottu dóti að gerast. Origo með svona risaðli vélmenni og það eitthvað svona handboltahermir og ég bara mæli með að mæta í Hörpu og spila Fortnite næsta laugardag. Ha? Jæja. Þetta var gott. Ég ætla að leyfa öðrum að koma á staðstrákar. Takk fyrir að spila. Gaman að spila með ykkur. Blessaður, Aron. Strákar. Aron mexaði alltaf fyrstu Jonar, fyrstu Mónar. Blessaður, Viktor. Ok. Sælir. Sælir. Hæ. Þú býr hinum en á landinu, það meikar sens. Dofri Kísi, sjátt á hann. Spoisi kongur, ertu ready, ja? Blessaður, Beltapelavel. Spoisi kongur AFK? Nei, ég inn á því vinur minn var bara mikið. Ok, þarna erum við. Ég lélegur að gera gott content. Hæ Kjartan. You snooze, you lose. Það svoleiðis. Vil ég fá okkur að bakgrunnstónlist? Hvað segir þið? Ég var alveg lagi frá Inga, sko. Ég var alveg til í lagi frá Inga. Aftur? Já, Það eru 5 í chatinu sem byggðum þetta Ísbíl remix, þá fær það. 100, ég veit ekki hvað FL Studio kostar. Eða 5 í chatinu byggðum Ísbílinn, þá spila ég það. Stórt chat á minn mann dagur eins. Segðu Ísbíl in the chat. Gauður Aron, það langt síðan síðast. Gaman að sjá þetta í chatinu með okkur. Ok, Ísbílinn. 1, 2, 3. Ok, við erum að fara að spila þetta. Strákar, ekki dansa, við erum að fara að spila Ísbílinn. Það vilja allir hata mann þegar mann gengur vel. Það fara alveg í byrjunina. Nei. Paradise, nei. Lonely. Retail. Ég sjá mig, ég græði mikið á dag, þú græðir á mánuði. Sjáðu þig, þú getur ekki fengið í smá, svo að fá þig. Það vilja allir hata mann þegar mann gengur vel. Því ég set sér tréð, þá ég eins og peningabél. Hoppin í bíli dílinn, hoppin í bíli, hoppin í bíli dílinn, ég róka þér á þér stílinn. Hoppin í bíli dílinn, hoppin í bíli, hoppin í bíli dílinn, ég róka þér á þér stílinn. Hoppin í bíli dílinn, hoppin í bíli, hoppin í bíli dílinn, ég róka þér á þér stílinn. Hoppin í bíli dílinn, hoppin í bíli, hoppin í bíli dílinn, ég róka þér á þér stílinn. Hoppin í bíli dílinn, hoppin í bíli, hoppin í bíli dílinn, ég róka þér á þér stílinn. Hoppin í bíli dílinn, hoppin í bíli, hoppin í bíli dílinn, ég róka þér á þér stílinn. Wow. Og spurði á hver þetta sippa, vildi hvað ég sippa á, og bílum veistu dílinn, ég með shit sem að virkar, já. Og spurði á hver þetta sippa, vildi hvað ég sippa á, og bílum veistu dílinn, ég með shit sem að virkar, já. Hoppin í bíli dílinn, hoppin í bíli, hoppin í bíli dílinn, ég róka þér á þér stílinn. Hoppin í bíli dílinn, hoppin í bíli, hoppin í bíli dílinn, ég róka þér á þér stílinn. Hoppin í bíli dílinn, hoppin í bíli.
Þetta var lagið Ísbíllinn með Ezekiel Carp, Ingi Báður remix. Voruð þið með einhvern AI? Ég er ekki alveg með AI. Gaur, Krúlega King. Krúlega King of YouTube, það er staðfest. Það hérna. Er einhver með snæper á mig? Ég vil vita Já. hvaða forrit Nei, ekki Ingi þetta. Báður nota til að búa til tónlist. Það var að Logic er að spá í því. Þeir eru grunlega mikið af ungu og efnilegu fólki sem hefur gaman að skapa efni. Ég veit að minn maður Kjartan er að pródúsa. Þannig að hann hef ég efnilegur í því sko. Svo er Aron Max náttúrulega búið til tónlist, þannig að Geir, Krúlega bróður þinn. Hvað meina ég hvað? Ég skil ekki. Þú bjóst til einhverja fansíðu fyrir... Nei, má vil ekki tala á, getur við strax að tala á. Herru, sjá hérna, sjá hvað Nightbot var að segja. Origo verður með Fortnite bás á UTMS-in í Hörpu 9. febrúar. Ice Cold var á staðnum að spila Fortnite. Þú getur spila mætt 9. febrúar að spila með. Ég er allan að fara að mæta. Ætlaðu þú að mæta? Já, Snilld. ég- Gaur, fórst í fyrra? Fórst í fyrra? Já, ég fór í fyrra. Ok, getur þú sagt okkur hvernig var í fyrra? Gekkja. Ok, hvað var í fyrra? Var fullt af einhverju svona skemmtilegum að vera? Já, sem spilum þess að prófa VR og alls konar þannig. Og svo var þetta risastóra velmenni. Já, wow. Nú eru risastort 6 metra risaðalu velmenni, þannig að ég myndi heyra. Já, ok. Ég er bara ennþá meira skattari núna, sko. Já, ok, endilega bara mæta bara á í Hörpu og hitta okkur og fara á básinn okkar. Við erum með fullt að lama í básnum og við erum með tölvur og þetta verður streamað og þannig að ég vona bara að allir sjá þessum fæsta tækifæri til að mæta. #ad. #ad. Já, Ég er búin að auðvitað alla verið mína. geggjar. Kristó X, Aron Max X, Stjáni X. Það voru einhverjir krakkar sem vorum kíktu þarna þegar við vorum á... Blá pump hérna. Við vorum á Reykjavík International Games og það var krakkar sem kom og fyrst voru að taka selfies og við gett gaman að koma og hitta okkur Getur og fengið inn á sjokknum á það? ógeðslega gaman að hitta þau líka. Já, Ég er með þannig slurp juice hérna. Fyrir þig. já, ég var að drekka því fyrir. Kristó, Aron Max, Alexus og Aron Max og allir þessi gæðir eru meistarar. Ég fíla þá. Hi, Little is my sister. Eða Vitið þið hvað lit með klúra droppinu? Nei. Ingi Báður Ísbíllinn remix. Kjartan, ef þú ert tilbúinn í næsta leik, þá hendi ég þér inn í næsta leik og þú verður bara með í skotinu. Fact. Já, ég var líka... Bitch, það er fact og þú veist það. Ok, chat er ræði núna. Hvort að ég fylgjast með Kolbeini, Spoicy Kong, Viktori og sjá þá sigra. Eða Ekki skal lífa. já, þú ert OG. Nei, ég bara fer til hvað fólki vill, sko. Þú veist, ef fólki vill halda varum að horfa á ykkur, þá halda varum að horfa á ykkur. Ef fólki vill að ég sé að spila, þá get ég að spila. Þannig að þetta stream er fyrir fólki. Þú ættir að segja spila, ertu að meina ég spili eða horfa á þá? Eru þið að horfa á iPhone? Hoppið í bílinn. Herru, og líka með Apex, við ætlum að prófa Apex líka. Halva mín bara getur ekki höndlað Apex. Ætlar Gunnar að spila eftir? Já. Gunnar ætlar að spila eftir, það er fact. Hvað Gunnar? Gunnar í miðinni, Gunnar Björn, Gunnar Björn Gunnarsson. Gunnar besti vinur minn, einn af mínum bestu vinum. Já, Ég var ekki Gunnar Batna sér það. Nú að segja þetta við hann á eftir, það var eftir að kommenta.
Gauður, við erum með í því sko, 100% leiða bíósal. Ok, hérna sjáum við aksjón. Spoisi er á Reykjavík-leikunum að spila Íslandsmeistaratitilinn. Hann er búinn að vera að spila Fortnite í svona 10 ár, hann er reyndur maður. Ég strauði hann gaur, hann er ekki neitt. Stefán er gott, Ingi er vond. Ok. Náðu þið báðum? Vá, vel gert í þeim. Nei, upp á... Við þarfum að færa þetta aðeins neðar svo við séum kommentin. Yeah. Nei, ég minn upp á húsum. Já, ég hitt hann nokkur sem maðan. Já. Þú hýs. Þetta var núpið. Já, frekar mikið. Sá þér. Má ég taka þetta svona út? Já, ok. Getur einhver karjað mín, já? Já, ég er að keyra þig. Stærsta shoutout í heimi og minn mann Hlyn Óttarsson, efnilegasta handboltamann og fótboltamann og viðskiptafræðing sem ég þekki. Ég er bara með 59. Já, ég skal lesa chatið. Ég droppa Hlyn Óttarsson er bara kóngur, það er staðfest sko. Nei, 100.000 subs. Hvað ég vænt hann? Kjartan svaraði spurningunni, ég skal lesa chatið. Dofri Kisi, af hverju Gunsi B svona cool? Það er spurning sem ég get ekki svarað. Af hverju Ingi Báður svona cool? Það er spurning sem ég get ekki svarað. Takk. Mér langar að segja ykkur, ég hef svo margt að segja og svo lítið að tala um. Nei, já. Ég ætla að segja ykkur frá hlustendavelunum. Jú, vantar eitthvað material, ég er með 900. Það var skemmtilegt á hlustendavelunum. Hvað vinnur maður? Hvað langar ætla að vinna? Ég er bara með 300 út, sko. Live. Já, ég er bara... Var eitthvað sem klikkaði á þetta þegar þeir sáu að stóð giveaway? Herru, það er gaur að koma hérna og sík. Ok. Smakkað. Nei, ég hef ekki smakkað. Já, gaur. Þú meina 9.000 meistari. 9.000. Hvað er í boði? Hvað viltu vinna? Bara... Nefndu... hvað er þetta eru? Oh shit. Ég hitta fyrir 100. Hlynur, viltu taka leik eða? John Wickin er low. Já, ok, hann döð. Ég er að... Ég er með 7 líf. Hann er ekki neitt líf þessi gaur. Já, ok, þú getur kannski tekið hann. Hann er hérna, kottu, hann er hérna niðri. Já, vel gert. Það var gert. Ég þarf bara að medkita. Ok, við erum með 9 kill. Er þú með minnis? Ég er með minni, en þið með endilega að rífa hjá mig. Það er ammaldi. Það er að koma... Sko, Kjartan. Ég held að áhörendur ykkar eigi ekki eftir að vilja fá, hérna... Halo Rippa. Já, ég skal það. Sko. Ég held að bara seinni í kvöld mun ég vilja spila... Gaur, ef þú vilt hitta okkur, Sölvi... Þá kemur í hörpu... Sölvi, ef þú vilt hitta okkur, þá kemur í hörpu á laugardaginn. Af því að veistu hver verður í hörpu? Ekki ég. Jú, ég. Og veistu hver eru líka? Oh my god. Gunnar Gunnarsson er mættur í sveiði. Hvað segir það? What? Kampar með vill klukkan niður. Hann kemur. Þú ert fyrir flýn. Þú smakka? Þú ert það. Hvað segir það? Hvað segir krakkar? Kom í hörpu. Kom í hörpu, spila Fortnite. Hashtag Origo, hashtag auglýsing. Origo með bás í... Þessi krakki sagði eitthvað. Já. Fyrir hörpu? Það var eitt minni. Gunnar er mættur, jú. Hann drakk það bara. Arnór Ingi sagði nói, Gunnar bara mættur. Ok, ef Gunnar fær ekki komið 50 leika á þetta, þá fer Gunnar sko. Herri, kom mikið í Apollit núna, ég er bara með 75. Má sjá, hvernig lukkar þetta? Ég er með 200. Hvað er að gefa? Ég droppaði þér, hvað? 3 leiki viðbót, annars fer Gunnar. Lítið, það er fyrir. Hvað er að vandrarlegasta sem Gunnar hefur gert? Hvað er þetta, trúð og dringa? Gunnar, hvað er að vandrarlegasta sem hefur gert? Það kom ekki fram í myndbandinu. Ef þú verður með nammi fyrir mig, skal ég koma. Geir, þú ert með svo sjúkan húmor, krakki.
fáralan húmor sko. #kalt var besta fyrirtækið. Ritt kalt að missa Stefán. Ingi að fara að grafa hluti. Eru gæjar á nautinu eða? Það hann bara einn? Nei, það eru mörg líðina. Nánum. Það er ykkur saman. Á RPG fucking hérna. Gunnar er mættur. Gunnar er það að borða, það kemur okkur. Er ég kallaði Steffi? Þú getur kallað mig Stefan. Nánum. Já, 400 metrar, rétt hjá. Við erum að vera í Ice Cold síðan 20. janúar 2011. Það er rétt. Stefán, þú ert algjör master. Stefán, þú ert algjör master og Ingi Þór til hópa. En strákar, hvað er í gangi? Þú ert fyrirtæki, þú ert podcast, þú ert live alla 50 daga. Þú ert bestir. Neina, samt ekki að ég... Ok. Shit, hvað ég peppi að hoppa upp í bílinn á miðnætti. Það eru Kolbeinn og Dána, sorry, ég var að spjalla Gunnar. Stefán, litli sinni elskar. Segðu hann að kíkja í hörpu og hérna út í með svona og koma að fá selfie og eitthvað. Ef hún vill. Gunnar er barnastjarna! Já, ég myndi frekar spila einhver baugur. Hvað dæmi kjúkling? Þetta var góð leikur þarna hana. Glemdi ég láta gauð nýja platan að flóna. On. Ingi var á blastinu svo mikið síðast að finna þetta. Sækja. Gunnar. Er þetta ekki Kópavogi? Já, hvað sé? Var þetta ekki 564-1000? Já. Ætlar þú að spila? Já, ætlar þú að spila? Þar næsta, ok. Gunnar sagði ég verið gamall, skam Gunnar. Já. Kjartan er að fara að borða. Krakkar, vil ég fá Gunnar hérna? Viltu spila? Já. Ok, Gunnar tekur eitt. Ok. Þú leiðar að spila. Nei, spilaði með fólkinu. Fólk kemur inn í partíð. Good. Næst er Patt og Spoisi kókur. Þeir eru alltaf að koma, sömu gæðinir. Það er út því að við erum með... Jó! Það er manns. Það er út því að stream... Það er dálítið delay á streaminu. Það getur ekki verið sömu gæðinir og Kolbeinn og... Kolbeinn, það er alltaf áðan. Leðu ykkur nýjum koma. Búkar lag? Já, búkar lag, hann fyrir partíð. Ok, þessi mettari er mættur. Búkar lag. Það er svona hot sense. Svo? Hvað gerir ég? Nei, getur maður gert það hér? Það? Getur hérna mínus á Spotify? Já. Getur sett mínus á Spotify? Annað að sett í kommenti og... Gaur, kíkja á þetta, Gaur. Nei, ég sagði ekki. Droppaði henni. Gaur, ég droppaði... Ég verið hérna þegar þú ert alltaf að tala. Jú. Gaur, ég droppaði kveðjur frá Búkvöldu. Ég veit. Gefum svona Ice Cold plakat. Þú ert tælið mæknir. Já. Gefum svona Ice Cold plakat. Það er bara gett giveaway. Lestu þetta komment hana? Margrét, veit mamma henni og lífi svona það? Svona er íspilin það. Já. Er það komið út eða? Núna kemur út á morgun. Síðan. Guð, maður veit að maður er búinn að taka góða æfingu sko. Þegar maður er komið að slitna æð. Það veit maður er búinn að taka góða æfingu. Verða hitt ykkur með Aroni. Fólk eru við plakat, verða hitt ykkur með Aroni. Hvað er Aroni? Krúli. Hvert er að fara? Ok, tökum við að...
hitti mig svona á laugardaginn. Herðu, voru þetta í full? Já. Það er í full. Þið verða að fara að skipta skjá, sko. Að spila eftir, ekki bara opni leikir, eða? Það opni leikir, Þannig, fuck. Æ, come on. Jesus, brotnaði maður. Það er svo lítið músapláss hérna, sko. Steppi, þú verður að stakka músapláss. Ég þarf fyrst. Jesus. Passa annar veg. Bro, hvað er að gerast? Var nokkað það? Yes, revive. Nei, fyrir ég var að reviva. Gunnar, Guður, það heyrist ekki í þér. Ég var ekki að tala. Ertu með eitthvað mjútið bara? Ég var bara að skammast mín. Mig. Revive mig, ég sagt. Já, oh shit. Rip. Ég ætla að Gunnar var að fara að redda þér en hann spilaði á mig. Ég vil hata þessi pikk. Guður, hann takkt af fyrstu dag maður. Það taktika líka og Gunnar, hvað er Steppi? Ég veit ekki, hann fór bara. já, en ég var stoppa að kasta þér. Það er ekki eða. Það er verið að spúka mig. Ég dauður, sko. Hvað meinar það? Er bara einn gæðin? Það eru tveir. Já, ok. Nei, ég er búinn að ná 3 sko, ég enda að koma. Ég er ekki með aim, sko. Guður, akkur ertu ekki bara í settu? Tjekka þetta. Heimi á þér í staðan fyrir að... Ó! Sér, tjekka aftur. Já, Guður, ég er að kappa þér. Ég taka hann tvisar, nokka. Hinn hérna. Baka húsi. Hvað, annar eða? Ertu guð? Nei. Já. Ég er frekar low líka. Hvað er það? Ég er búinn að taka hann. Tókst það? Já. Ég kampaði. Steppa svara DM-in Insta. Þú ert að svara DM, Steppi. Ég tjekka DM. Hvað er í gæðin? Ég er búinn að lúta hann. Steppi, það er fucking lítið músafloss hérna. Já, færðu drastjarni. Hvað er það? Gæri, þetta er fucking perrandi pickaxe, maður. Já, ég var ymmið.
Ha? Gunnar hatar marshmallow? Nei, bara þetta. Hver að minni hérna. Ef það fáum 100 like þá kemur Glacier Bug. Hvað er mín í? Eru þið að stríma hérna Ég er með. hjá Sappa eða í Origo? Frá mér. Mér flugvel. Hvað? Það er eitthvað klárum. Það er eitthvað fréttastöð. Það er að kíkja í járnkassa, veistu hvað? Það er járnkassi hérna á norð. Það er kíkja. Það er 3 kistur og... Þykkaði. Þóla ekki Gunnar, hann sagði að ég væri gammal, en ég elskar Stefán. Hvað hann sagði að hann væri gammal? Það er enda sikkið, ég fíla alveg. Stefán Atli eða Ingi Baugur? Ég svara. Ég var tjattist það þegar Gunnar getur það. Ingi Baugur eða Stefán Atli, hvað er betri í Fortnite? Skaffa. Viljum við að fá nátt því? Nei, ég þarf að ríða mig í gang. Fyrsti leikurinn í dag. Leif mér að fá nátt því. Því. Taktu það 3. Það er tökka hérna. Ég er ekki með shotgun. Hvað gefur bara hæfði snæpur mig bara í kom. Steppi gerðu. Ok. Ég get ekki spilað hérna sko. Spurðu hlýðum hvort með á músinu hans. Það er ekki hægt að spila hérna. Please, Stefán, ekki sjá hjá mér. Hvað? Veistu hvað Ég er búinn. Það spila á, þú veist, hún spila kannski svona 50 leik. Svo hvað heyri ég? Já. Já, ég skil ekki. Þú veist, no joke, allt er í botn. Ætlaði okkar maður Kjartan hérna, ég var basically að segja, ef við fáum 100 like á þetta stream þá set ég íspilinn Discord. Gaur, ég er að gefa það lag. Það lag heitir Ísbílinn Ingi Baugur Remix. Ég er að gefa það. Þú mútt eiga það. Ó, að gefa af Tomper. Kolbeinn, sjáum sérna. Þú ert búinn að spila nokkra. Vá. Ó já. Tómas, við erum að tala um illa metnaðinn halva. Illa metnaðinn halva. Please, hans er laus. Hann kemur. Hann elskar þetta. Vil ég fá illa metnaðinn halva? Hvað segir Búkalla? Ég var í Laugardalslaugin í gær. Alltaf gaman að fara í... Kolbeinn! Laugin í gær, eða? Alltaf í lauginu maður. Ég var líka í gær. Nei! Oh my god. Klukkan hvað varstu? Við vorum millir 6 og 8. Ég fór svona, ég var að sitna, ég var um 8-leiti, sko. Gaur, ég var líka um 8-leiti. 8-leiti, what? Gaur, ég ætla að hringi Tómas og spyrja hann hvort hann vilja joina okkur. Já. Gaur, ég vil illa með þetta einn helgu. Herru, wow, ég er með 9 frendugast, ég verður að accepta þau fyrst. Wow. Sæli, Kolbeinn. Varst þú ekki að spila á hann? Úps, sorry. Ég ætla ekki að joina þig, sko, það var alveg óvart. Alveg óvart. Ég bara er í tómum sjóni hérna. Svona. Halló? Hæ, Sælir. Herri, ég ætla aðeins að kíkja veitt. Illa með þetta en halva? Já. Wow, sorry. Ég veit ekki hvað gerist. Tómas.
Bernhöft. Segja Tómas Bernhöft. Ef að hendi hérna page-auðlýsingu eða vil ég sjá þetta hérna? Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer. Og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019. Og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite-viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina. Ok, ég heyri þér eftir. Bye. Ok, heyrðist bye. Og eftir, ok, hann kemur eftir. Þið veitir hvað það þýðir. Sko, ég ætla að leyfa það svona að dreifa þess að fólk sem, ok, Kolbeinn er búin að spila Pixels King. Einu vætum bara allir minna. Einu vætum þessum gæja. Þessum gæja. Þessum gæja. Ert þú æskald þetta pissa? Sko ég er. 20, já, þetta er búið. Blessaður æskald. Sælir, hendum í opið partí. Getur hendið í opið partí? Public party. Steppi, inn á Discord, senda beat sem ég gerði, free forward, Linux Multimedia Studio. Getur við gert með partí? Já, ok, fyrst til að gera partíð kemur. Hvað vinnur maður í giveaway? Þú vinnur lag sem heitir Ísbílinn. Hvenær kemur Steindór Hróar Steindorsson í streamið? Steindi Junior. Steindi kemur í streamið. Ég verð að finna þetta vídeo, ég ætla að spila það fyrir ykkur. Jans. Hoppir í bílinn. Twitch Tolo. Wow, þetta Tolo sem var að... Tolo, þetta að horfa? Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera... Ok, ég ætla að downloada þessu. Þetta Tolo sem að var að keppa á RIG? Ef þetta er hann, þú máttu kommenta. Hvernig getur við það? Hvernig getur við það fyrir víst? Ég elsk... gestur í Ice Cold streaminu, hvernig er það að segja? Næsta fimmtudag? Já, bara. Næsta fimmtudag, eða fimmtudaginn eftir, ef ég skýt... Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er... Þú spurðir hvernig Steindi kemur og nú færðu svar. Gunnar komur aftur. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í Ice Cold streaminu, hvernig er það að segja? Næsta fimmtudag? Já, bara. Næsta fimmtudag, eða fimmtudaginn eftir, ef ég skýt á mig, eða fimmtudaginn eftir það, en ég er á leiðinni. Þetta er búin að subscribe á PewDiePie. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í Ice Cold streaminu, hvernig er það að segja? Næsta fimmtudag? Já, bara. Næsta fimmtudag, eða fimmtudaginn eftir, ef ég skýt á mig, eða fimmtudaginn eftir það, en ég er á leiðinni. Gaur, þú tókst mynd á Fortnite mótinu. Gaur, mistara kongur, ert þú maður. Hvað segir skotið mitt? Ég er til í Pleasant. Er ennþá eitthvað DJ sett hann að... Jó, maður ég vera með það aftur og ég hjálpa að mann. Ha? Hvað segir þau? Nálægt. Já, bara óks... Já, ok, þetta er bara ókslega nálægt. Guður, þú ert duglegur að hjálpa mömmu þinni. Gott að hjálpa mömmu sinni. Alltaf að hjálpa til heima, það er gott. Sindri. Já. Sindri Sveittipi. Þessi gæði. Strákar, hvernig er staðan í Pleasant? Er hún góð eða? Ég er döður, sko, Geir, ég lenda fyrir pumpu hérna. Takk maður. Guður, hvaða mót ert þú að tala um? Ég veit ekki hvað þú að tala um, sorry. Hérna, mér langar að tala um íslensku hlustendavölunin af því að herra Hnutusmjör var að spila á þeim og hann er bara svo góður live að ég bara ágætla orð, sko. Gunnar, hvernig fannst þér hann vera live? Mér var svona geggjað, sko. Guður, ég hitti hann á netinu. Guður, okkur varstu ekki að segja hæ við okkur? Nei, sko, ég var að vinna hann í háskólabíó og neta kom ég eitthvað bíó hann bara fyrir daginn. Varstu að vinna í háskólabíó?
Gauir, netan maður. Vá hvað, músin eitthvað fucked núna eftir að Gunnar var að spila. Já, Gaur, ég fór ætla að labba, ætla að afgreiða netinu. Þetta klíkur gæði, bara hleypur bara og snekkar. Ég Allt ykkur. Byrju, ég ætla að hækka þessi Hvað segirðu? Var eitthvað gæði sem hljópa og taka selfie með þér að netsumur? Nei, Gaur, já. Ég var að afgreiða í háskólabíl. Já. Og ég fer og ætla að afgreiða herra netinu. Já. En svo kemur einn gæi bara og snekkar netinu. Aha! Þeir eru að afgreiða. En þið langaði til að afgreiða hann af því að þú ert fan? Ég veit til að taka netinu. Já, ok, þú vildir afgreiða hann bara nýja háskólabíl. Ok. Þetta er skemmtileg saga hérna frá Búkollu. Vil það segja hann í söguna sem hann sagði mér líka? Já, heyrðu þetta Gunnar. Nei, heyrðu þetta Búkolla. Gunnar var að segja mér söguna sem þú sagði Gunnari. Ég með míní fyrir sveitt típu á Búkollu. Já, ég er til í míní. Já, nei. Ég er til í sveitt á míní, sko. Gaur, er þetta góð saga? Hvað? Gunnar var að biðja einhverja sögu sem þú vart að segja honum. Ég er með nógu sögum, sko. Ég finn ykkur. Nei, hann vil, já. Með netina, já. Herðu, sveitt tippi, hérna er míní. Hver getur kýrið að mín? Herðu, míní hérna á mér, ég er hér, komdu til mín. Komdu hérna, ég get ekki staðið hérna allan dag. Steffi. Yes, sir. Steffi. Ég er með 50. Oh, thanks, bro. Kannan með það. Ég er komið ógeðslega, mér langar að skipta. Heyrið þið eitthvað í þessu lagi? Búkolli, er að koma? Já, ég elskar þessu pickaxe. Ég elskar margspilna. Búkolli, er að koma? Þetta er lagi hans. Hvað er þessi bygg? Ok, stráður, við þurfum að drífa okkur. Sónur er að koma. Hvað resolution er þetta? Gaur, ég var að henda þessu í hella resolution. Ég var að uppa kvalitíð. Og einhverju annar takir svo mínis. Steindi er kominn? Næ, þetta er Gunnar hérna. Ég veit ekki með ykkur, en ég ætla að nota ice grenades og kasta þeim til þess að koma mér í sjónið. Hvað er að gera? Hvað er að gera? What are you doing? Ok, nei. Já, ég er búinn að svara þeim. Já, þú veist, ég veit ekki hvað ég svara. Stráðar, koma inn í sjónið maður, jésús. Já. Svaraði Stefán. Hvort að mót sé 18 ára aldrei. Stráðar, komið inn í sjónið, ég ætla alltaf ekki að biðja aftur. Já, ég bara ná með. Ice cold, baby. Það er rétt, það er craft. Ice cold, baby. Ó, nei, þetta var virkilega heimskulegt hjá mér. Það eru gæðir skjótið mig. Ég þarf hjálp núna. Ég er launch. Bara núna, sko. Þú veist þetta maður týta þér. Fuck, maður. Það er hræðilegt hjá mér. Ég fór einn og ég fuckaði upp. Gauður, Patti. Djöna okkur, maður. Hvað alltaf toppurinn að kíkja á okkur eftir? Já, maður. Ég skaut. Like. Nice. Gauður. Óðinn, kíkt á UT-messuna. Já, Það er aðeins langt stúri. Hvenær segir þú klukkan 8 í gær í laugina? Í Hörpu núna á laugardaginn. Vinur okkar í Origo verða með bás á UT-messunni og þau verða með risaðlur, ristur á Pac-Man-skjá. Ice Cold verður að spila Fortnite þarna. Þetta verður bara ótrúlega gaman. Þetta er svo stór tækniráðstefna. Það er fritt inn á laugardaginn, þannig að endilega komdu. Við erum bara með Fortnite bás og við getum bara komið og spila Fortnite. Svipað þegar við vorum að spila Fortnite í Origo. Þetta er byrjum sem líka og fleira. En ég ætla bara að kasta boltanum mér og Inga. En þessi auglýsing hérna skýnir ykkur kannski aðeins betur hvað er að gerast á UT-messunni. Ég var að taka upp úr þessu leika, hvað er Ingi? Hvað söti? Lífa þetta maður. Klukkan 9 fyrir að spila Apex. Þetta er easy solo squad, sko. Þetta er easy solo squad. Það er Gauður, þetta nafn, sko. Já, byrði, hvað varstu gamall þegar þú fattaðir upp á þessu? Talaðu mig? Shout to Glazebox.
Viltu ekki starta tölun og uppdata Fortnite og eitthvað? Glazerbox! Hi. Shout out to Glazerbox. Shout out to Kjartan Helgason. Ég ætla að skipta lag. Gauður gaman, það alltaf gaman þegar maður að spila Fortnite, sko. Shit, Sony er ekki inni. Hvað erum við að gefa? Hvað langar ykkur í? Fólk, hvað langar ykkur í? Aron Lam, halló. Þið eru meistarar Kjartan Helgason. Moonster, hi. Ok, ég ætla að henda flónuplötuna right now. Hvað er það margir gæjar fyrir framan mér? Þú ert að fara að deyja. Þú ert bara að fara að deyja í sólinni, sko. Snæpa hann. Snippa hann? Nei, ég er með þetta, sko, ég er að segja. Come on. Hvað segir chat? Þú ert meistari, takk maður, þú ert meistari. 200 km. Þeir eru ekki að fara að hýla, sko. Getur þú farið inn í eldhús og sótt nýtt gaffal? Ég vil sjá Kobe núna, sko. Nýtt gaffal? Droppa hennum í enni á hann. Þannig, já. Hvað? Ger. Það kjaftaði þetta, maður. Fuck, ég veit allan ekki hvað ég held. Er það döp? Þetta er minnsta döp sem ég finn. Veit ekki með það, sko. Ég verði að viðkynna, ég sökkaði Fortnite. En samt er það byrjaði að finna þetta geggjað þegar ég byrjaði að horfa á ykkur spila Fortnite. Gunnar, getur þú gert svona 1 thumbs up með mér? Hann gerir 3 thumbs up. Hann hefur verið með 3 thumbs up. Hvað stoppa hann? Aron Blam, þetta er Stefán, vinniðinn í skóla. Aron Blam. Já, hún er líka Stefán. Svetti. Og fuck, hann er að deyja. Ná, trappkill í hana. Ok. Roses are red, violets are blue. If I don't win, I will not hate you. Það er svoleiðis. Það er sem mín heimildum er að segja mér. Læka streamið ef þú lest kommentið. Ég les kommentið, lækaði streamið. Ég ætla bara að drepa þig og maður lokka bara og drepa hann. Trappaði. Ég er með trapp. Ok. Já. Alright. Ice Cold er shit gott í Fortnite en Gunsi B er betri. Gunsi B er að fara að fýra upp í tölvunni svo kemur hann. Takk meistari. GG Moonster. Stefán. Yes sir. Já. Þegar þú fer í sund. Já. Þú fer í anna kaldafólkinu, það ekki? Guður, Patti Pulsa er mest OG, ég ætla að henda honum inn. Bless BB. Sorry, ég get ekki sett nafni eitt on stream, þetta er family. Færandi sín, en Gunnar Búkallegi gert með partylýsir, eða? Stefán Alli, hlusta á Marshmallow every day. Hvað heitir hann aftur? Patti Pulsa, hann er algjör pulsa. Patti Pulsa. Lítur. Takk. Patti Pulsa. Invite to party. Hvað með Kjartan? Gaur, hvað er Kjartan? Hann er svoandi. Kjartan er klár. Herru, Sindri, takk fyrir leikinn. Blessaði Patti Pulsa. Langt síðan ég spila með þér. Halló. Blessaði Patti Pulsa. Langt síðan ég spila með þér. Ég hef búinn að sakna þenn. Já, ég er ekki búinn að spila hann leik í fokláð tíma, sko. Gott að sjá þig. Hvað segir Gemli? Langar að spila með Kjartan, eða? Kjartan OG. Patti Pulsa og Kjartan eru mest OG-in, sko. Gunnar, dapaði. Býta aðeins, Gunnar ætlar að dapa. Hæ. Þá er þetta komið. Ok, ég held að þetta er dream team. Við erum að tala um Patti Pulsu, við erum að tala um Búkollu og við erum að tala um Kjartan. Strákar, vitið þið hvað ég ætla að gera? Nei. Ég ætla að sýna ykkur svolítið. Já. Ég ætla að sýna ykkur hvað ég hef mörg skinn. Og ég ætla líka að sýna ykkur hvað Patti Pulsa er raun og verið legendary OG. Ok.
Við ætlum að skoða þetta vídeo sem heitir Hlustu á þetta. Ég vil fá Ingi Pulsa. Ég heiti Ingi Pulsa núna. Þetta er gamla nafnið mitt. Erum við að kaupa eitthvað á? Ég heiti Ingi Pulsa núna, þarna sjáðu hvað Patti Pulsa er mikið OG. Sástu þetta, Patti? Það er... Gauður strágar, það er mjög flott. Við ætlum að droppa í Snobby og við ætlum að taka döp. Gunnar kemur. Hvað er fucking þetta? Þú er að segja mér gaffa fyrir mér. Nei, Gunnar, þú ert... Ég get ekki notað sama gaffal og þú. Ég borðaði á hann hérna. Ok. Tilted spila Stefán kallar þó. Má ég leika með? Stefán kallar þig Aron Blan. Má ég fá hætt upp þessu please, Gaur? Í næstu viku kemur huge tilkynning, bara eitthvað boom, hérna linkur. Þegar þú fær hennar link, þú veist, hann kemur í bio á Instagram, það kemur vídeo um þetta, þú veist, þú verður á Facebook, linkur verður bara út um allt. Gaur, Albus, þú kemur á uti með svona hittumst þar á laugardaginn, staðfest, þú fær selfie, þú fær bara lama, þú fær mínisíld, það verður veist. Gunnar, viltu ekki spila það? Fortnite livestream alla 50 daga. Strákar, ég hef trú að við tökum döp og ég hef líka trú á Kjartani að vera entertaining eins og honum einu með lagið. Ha? Ég hef bara trú að Kjartan geti verið entertaining eins og honum einu með lagið. Já. Engin pressa samt. Blessaður, ég heiti Aron Búliam. Enginn getur verið betri í Fortnite en Ice Cold. Ninja. Þarna kemur hann. Hann er mættur, hann er búinn að stimpla sig inn. Kjartan er búinn að stimpla sig inn. Kjartan, ætlar þú að vera auðvitað með svona? Ég er ekki viss hvort hvernig er það? Bara laugardaginn, herflu. Já, ég klukkum það. Bara, ég held að hún sé ekkert í hádeginu bara. Eða þú veist, þú getur mætt bara... En á morgun, ég ekki líka aftur það. Á morgun er hérna bara svona fyrir ráðstefnum gestir, skilur við. Þú veist, svona fyrir fólk sem er að fara á okkar ráðstefnu og okkar fyrirlestra, en svo á laugardeginum er opið fyrir almenning. Hvað erum að vera á laugardaginn? Herru, það er risastór risaðli vélmenni. Það er svona handboltavélmenni líka. Svo er vélmenni sem blanda koktela fyrir þig, örugglega 18 plus eða eitthvað, eða 20 plus eða eitthvað. Þannig að... 21 plus. Byrja 10 og endar 17. Albus Scorpinus er... Já. Ef þú segir nýjan gaffal, þá máttu það. Ertu með minni eða? Ertu að fara, Sindri? Gauður, Sindri, ég ætla að sakna þenn svo mikið, sko. Hvert er Sindri að fara? Sindri er ekki að fara neitt. Ég var að hætti á kalt. Ég er ekki að fara að tala neitt um það hérna. Ég ætla að gera sér vídeo um það bara og útskýra allt svona Why I left the Team 10 house, svona þannig vídeo. Komdu með nýjan gaffal, please. Þú þarft að vera svona grátandi. Já, Gauður. Komdu með fleiri svona halvaðar hugmyndir. Gauður, Sony fuck. Þú þarft alltaf að vera svona... Gauður, flónaplatan. Það er líka riftur. Þessi flónaplata, sko. Já, þú veist ég... Kom inn aftur. Sko, maður. Af hverju heyri ég ekki neitt í flóna? Og fræðar upp á slæðum þetta þessar plötur. Blessaður, Valdi hér. Ég var að vinna 300. Viktor Röði. Allir að segja hæ Valdi í tjatinu. Patti. Ég er með ógeðslega skrýtna spurningu. Já. Af hverju myndið þú horfa á Fortnite livestream Ice Cold?
Hvað sér Kjartan, þetta með mínisíld fyrir mig? Já. Ok. Takk. Lill Búkalla, það að djöðnum í bílinn eða? Hvað þú að keyra? Hvað ég gera? Yes sir. Maður fá pluggat myndi alltaf á herbygginu minni. Gaur, fyrstu 10 sem kaupa peysu fá pluggat, þannig að það er planið. Ég fæ ekki fría peysu, það er ekki svegtir. Ég líka. Þú veist að þessar peysur, þær eru bara svona þín leið til þess að sína okkur stuðning, fattar þið mig? Ég er dónið það. Það er svona stuðningur. Það er rétt. Það er ákveðin stuðningur. Ég skal donata 99 centum, sko. En ef þú donata $50, þá færðu peysu. 50, kostar ekki 299 eða? 499. Nei, 499. Já, það er $50. Nei, ekki alveg. Nei. Gauðs Apex Legends. Já maður, spilum Apex Legends. Spilum Apex Legends. Eða þú veist, eða koma 10 manns í chatinu vilja við spilum Apex Legends, þá spilum við hann sko. Gauður, þú ert maður. Enginn segja það. Enginn. Jú, það er einn krakki að segja þetta hérna. Eða maður. Droppa öllu skotuninn. Búkalla, við þurfum að henda okkur í bílinn og hoppa inn í ísbílinn og gera dílinn. Hoppa inn í bílinn, dílinn. 200. Búkalla, við þurfum að keyra stað núna. Maður kannski fá heavy búl. Ó, gullita wheels. Kottu Búkalla. Kottu Búkalla. Það er gæri tiltætt. Gæri tiltætt? Drífa sér Búkalla. Herru, það eru 2 sem að vilja Apex Legends, þannig að... Getur maður endið það á öðru fólk? Hver hann að lúkistina það? Nei, ekki. Það er bara í allt í fólk. Já, bara kannski eftir. Hunting rifle á kallinu, já takk. Stráka, býða fyrir okkur. Herru, keyra á stað Kjartan. Nei, gemli. Stormurinn er að koma. Hver fucking gaf þér bílpróf, maður? Einhver. Vlogg nr. 4, þá er ég að hanga með honum eitthvað, hvað veit ég. Dríða að Jonas strákan í fæti. Ó, strákar, þetta er svo vel gert hjá okkur. Ó nei, á mér. Við erum að langa. Ég sé hann. Já, sáu þetta? Oh my god, ég no-skopa hann, þetta var... Stefán Amerikan Sniper. Oh my god, þetta var eitthvað bull, sko. Hann bara dó strax. Eru fleiri gæðir hérna? Nei. Veit það ekki. Er ekki með skuld, eða? Nei, næs. Ég er með kamp. Ég ætla að henda mér í þessar blöður. Já, ég er líka með kamp. Það var skuld, sko. Pokémonum í sónu. Drop, drýjum okkur sónus. Guður, ég er með fullt að lama hérna. God snipe. Já, það var god snipe. Jalla. Þetta var... Ég ætla ekki að segja að þetta verið heppni, sko. Strákar, komið inn í sónu, eða? Okkar í fokkanum er með 5... Já. Þetta var ekki heppni, sko. Þetta var bara skills. Væntanlega var þetta heppni. Stefán 99 skills. Stefán, er að senda vídeo hvernig þú setur streamið á stað. Mér langar að byrja að streama. Já, gauður. Ég ætla kannski að kenna fólki að... Finnst ykkur Snorri 99 skills ekkert vera fake, eða? Irrelevant, gauður. Ég... Vill ekki drullið á nett, sko. Ég sagði það þegar við merkja. Það er bara mesta fake shit sem ég hef séð á netinu, sko. Mikið whiteboy, sko. Strákar, hendum okkur í Dusty. Já, ég er að heala. Hvað er það? Annars, erum við campfire? Ég er með campfire, Það er landi. Vil ég campfire núna? Við erum á einu. Þú ert búinn að horfa allan tíman. Hvað langar ykkur að vinna? Peoples in the chat. Æskold hettu. Ég ætla ekki að ljúga að ykkur. Basically, við ætlum að gera þannig að einn heppinn sem að kaupir hettupeysuna, hann fær endurgreitt. Þannig að þú kaupir peysu, áttu möguleika að fá endurgreitt. Það verða bara 50 peysur. Apa chances fyrir mig, eða? Gunnar. Þetta eru rigga þetta smá fyrir mig að fatta. Ég var kannski svona 90% chance að vinna þetta. 99. Nei, 100. Hvert er það að fara, strákar? Bara fara í... Ef að fara bara í Dusty. Lunchpati hérna, sko, á þessu hérna á fjalli. Ok, hendum okkur inn í Dusty, hérna, eða Salty.
inn í döstu, hvað er að gerast þar? Hefur hann að stefni maður fá blúna? Ég er búinn að droppa þeim, ég sótti þær bara í hérna... Tilted. Komið hérna að luncher? Ég þarf ekki luncher. Ég get það bara material, sko. Hvað ert þú lengi búinn að vera lengi saman? Síðan 2011. Fyrsta vídeo okkar kom 10. mæ 2010. Er ég búinn að vera giftir síðan 2011? Guður, fyrsta vídeo okkar kom 2010. Það heitir Eiturlyf og fjallar Eiturlyf viðskipti sem gone wrong. Það? Og það stóð að þið byggur til channel. Já, guður, það er annað channel sem að heitir... Silence SMG komið tilbaka? Já. Vissir OG. Stebbi, langaði bara að segja þér það. Sendi þér lélegan beat sem ég gerir með free forræti. Ok, guður. Ég er að segja þér, maður byrjar alltaf ykkur starf. Ég gerir hræðileg beat fyrst þegar ég byrja að gera beat og ég ger ennþá hræðileg beat, þannig að... Gerir þú beat? Ég gerir hræðileg beat, sko, þú getur séð ykkur starf ef vilt, en þau eru hræðileg. Sendu mér nokkur að þér. Jóhann Ólaður Kristjánsson, Jojo, maður fór Jojo hype in the chat hérna. Guður, ég er í solti, það er geggjaður staður. Allir að segja Jojo in the chat núna. Solrún Diego þrýfa húsin. Maður fór Jojo hype in the chat, let's go. Jojo top 10 metir kongur sem ég kynnt, sko. Það er fact. Er ekki hægt að pumpa eitthvað núna? Já, hann að Jojo hype in the chat, let's go. Skellur. Já, Jojo hat þegar fólk skrifa náttúrulega að sittast. Jojo Shiva. Já, þetta er stærsta Jojo hap sem ég sé í langa tíma, sko. Mér er stærra að fucking LL framtíðum í, sko. Þetta chat er svo mikið on point með hvað er að gera svona. Jojo. Það fílar þetta Jojo hype eða? Hver, Solrún Diego? Nei, Jojo. Hvað Jojo? Jojo Shiva. Hvað Jojo ert þú að tala um? Hérna ég sem fekk Justin Bieber bílaði. Nei, Justin Bieber var þessa bílaði. Þetta er Jóhann Ólaður Kristjánsson, hann heitir Jojo, hann er mikill CS-spilari og var að sjá að skipta myndi kamerana á rigg. Með algjör kongur. Prófa að skrifa Jojo Shiva inn á YouTube. Já. Guður, ef við tökum win, þá fá að Justin Bieber myndi aldrei þessi mig. Strákar, ef við tökum win, þá fá allir í skvadrun að spila aftur. Við fáum það hvort við. OPs. Hvort er þið OPs eða OGs? Ég er hvorugt. Launchpad. Hvorugt? Guður, þú ert... Manstu ekki að þau voru þreyttir á Stefán og Inga hvernig þú spilum með að tökum duota? Þú ert algjör OG, Patti. Heyrðu, það er fæturna. Flugvél! Skjóti á þetta shit, Ég þarf að slökka flóna. Á hverju segir þið flóni? Heitir flóni. Flóni er inn í stúdíónu. Heyrið þið byggt núna? Já. Hvar er þessi flugvél? Reist. Nei. Það er tjekkersk. Það er gæði hérna norð, bara solo chillið. Já, ég er að tjekka. Hæ Stebbi. Oh shit, það var fólk. West. Komið west. Westwood. Taktu túrutinn. Snæper og allir, sko. Taktu túrutinn. Hvernig nota maður það? Gauri, ég ætla að nota túrutinn og drita á þá. Þeir bakki, fyrir mig líka. Þeir eru að rusha okkur, sko. Ég heyri þeim. Það er þetta á mér, sko. Já, ég kann ekki að byggja lengur í þessu. Já, eru allir búin að lóta sér? Þeir fóru inn í sjó. Ég nokka. Hitt að vera 24. Ég er búin að lita á alla mér, ég er ekki að fá neitt. Eru hann allir hvítið? Heyrðu, hann að píka.
Hann hitti mig. Eru þið með eitthvað heal eða? Hver er hann? Brr, hann fyrir að stela killum. Hver er Perry? Ég er núna aðeins. Fangelsi. Hey, kjartaði með lausara. Já, ég veit, já, manstu, ég droppaði, manstu. Já, hann er því. Hvað með það? Hvað var með nýja gaffal? Kom hérna. Það er að koma döfs hérna, þannig að við erum að fara að vinna. Vel gert, strákar. Master. Herru, þú ert vinur hans bróða minns. Hvað er hann? Stefán, þú rettir þessu. Hvað er hinn gæinn? Það eru með eitthvað íjar en bara... Ég er með fullt. 176. Á ég droppa þig? Nei, Stefán, þú ert bara að droppa þig. Gjör svo vel. Google það. Nei, Stefán, takk fyrir þetta. Ég er með 910, sko. Nei, Google það, hér. Já, ég tók þig. Og tíkla. Stefán, á hverju þetta droppa þessu? Ég er með 910, sko. Á, gef mér þá. Æ, vantar þig svona. Það er gæja að brjóti mynda. Ég er að lúta, sko. Lútið meira import. Já, tímanur. Strákar, ef við tökum döf, þá steilið þessu alla vinna hér. Stefán, á hann eitthvað steilur þessu. Takk. Guys, ég er með 2 launchara. Trollface. Herru, launch him in zone. Let's go. Right now. Nei, löpum bara. Alveg lappa. Herru, það er eitthvað gæði að launcha hérna. Hann er að fljúa á fulli. Er það díkul á mig? Ó, hver misti? Bussa skaut mig. Já, náttúrulega. hann er fucking northwest. Viltu mig fyrir aðra? Nákvæmlega, vertu fyrir mig. Fucking Strákar, launch him á það. Let's go. Nei, strákar, gef mér smá annað ammo í díkul. Boogie, Boogie. Gauður, þú mátt fá hérna. Boogie, það kampar. Ná, fucking... Gauður, Boogie. Já, Strákar, launchpad, right now. Launchpad, right now. Launchpad. Ekki launchara. Ekki fyrir að það fyrir maður gaurna hérna, nó. Já, ég var bara komið. Ég er byggt svona. Sækja döp. Ég get ekki svara, ég er að sækja döp. Og þeir eru að fucking bíja frá ykkur, það var fyrir. Ég var hann á í... Ég ætla að prófa þetta rocket dæmi. Já, let's go. Komið með áttina. Hvað í fokkanum gerir þetta? Hvað í fokkanum er þessi gæjar? Ný retail. Og ég ætla að droppa Kobe það. Kobe on the fucking bitch. Það er gæja það. Hvað er fuck? Það eru ennþá gæjar eftir þarna sem voru að skjóta okkur upp á hullinu. Ég ætla að sækja minis. Eru þið með minis eða? Ég er að sækja fyrir mig. Hvað er með það? Þú hérna. Ég er með campfire líka. Ég er með 6 mini og campfire. Gaur. Þeir eru með svona guys. Viltu mini eða? Það er launchpad og mini. Bara láta mig. Já. Gaur, hann að Steffi húkaði mig með 2 mini. Hérna mini. Gjörðu vel. Við erum með Það er RPG, man. Gauður, sóniði með okkur. Ég ætla að trappa hérna ef þið vildu koma. Það er verið 200. Gauður, ég er með RPG. Það er ekkert sem að geta klikka nema við fokknum Og til það er hérna. gæi sátíst upp á hillinu. Ok, ekki fokk sér Hvað er það? Greinilega. Strákar, ekki fokk sér upp. Fólki vill sjá vinn. Bíðið bara, við erum með... Ekki færa ykkur neitt, við erum með sónu. Hvar er hann? Það eru 2 southwest og 1 er southwest. Nei, east. Ég finn hann ekki. Er hann lón? Nei. Hvar er hann? Stefán. Ég sé. Ok, southeast er svona lítið base. Ég sé á. Já, southwest, það er gæi... Nei, hann snæpaði mig, fuck, þetta var fræðilegt hjá mér. Skellur. Eða vill einhverju vaða mig þá... Nei, þeir eru að koma að rössa okkur. Já, ég er með cover. Ok. Hvernig fokkanum hittu þetta?
Ég myndi þykja revive en einbytta ykkur að vinnunum frekar. Ok, fuck. Æ, tussa maður. Ég takka hann 140 þarna, Gunnar voru að stjóta þetta. Komi... Ég er að Harry Potter að mig. Það er RPG honest. Það er gæði hérna fyrir Guður, það eru 3 vondi kallar eftir. Hvað sko með hérna, það er gæði hérna. Búgull, ertu með mig eða? Tupa, ég er hér. Búgull, ertu með mig? Let's go, kóttu. Kóttu. Log, já. Ég er 3 sek, þannig að... Það er með sig. Guður, takk Búgulla, takk. Gæði hérna í heiðjum. Ég döður út af einhverju fucking grindverki. Já. Alls. Æ, tussa að relda mig maður. Æ, fuck maður. Þetta var hræðilegt. Ég þykja revive. Búgulla og pulsa, þið getið þetta. Ég trúi á okkur. Hvernig hitti þetta ekki þá? Origo eru með Fortnite bás, Búgulla og pulsa, koma. Búgulla út með hann. Já, Búgulla! Búgulla! Woohoo! Let's go! Let's get it, guys. Mér langar að þakka Origo fyrir allan stuðninginn, mér langar að þakka Kjartani, mér langar að þakka Gunnari, mér langar að henda shoutout Inga Bauer. 14 í heildina, takk fyrir, við ætlum að taka annan debs. Já, ok, nice. Shoutout á naggrísin hans, hérna, maður fór GG in chat. Við erum rétt að byrja eins og Birnir og Flóni sagði. Hvað fokkin er þetta? Falskar ástir. Hei, ég hindraði vípur. Ég nenni maður öðrum með það. Ég get alveg hendur út sko, þú vilt. Uss með þig. Byrð falskar ástir, geðið maður. Ég vil læra í nettur. GG. Let's go, geggja klöts. Já, ég skate. Kjartan er FK, það er alltaf góð, þannig að Patti Pulse eitur rétt í eftir smá. Ég hendi ykkur auglýsingar eða hvað er fólk? Lama. Lama. GG. Elska að horfa. Ég elska að þú sért að horfa. What's up, Gunnar Bjartur? Hey, Stone. Yo, what's up? Takk fyrir leikinn, Patti. Hvað er Bauer? Bauer er bara, þú veist, við erum að skipta þessu milli okkar. Hann er á einhverjum business meeting, eitthvað að kúka einhverja tónlist. Já, ok, bara hann er sko. Ég er búinn að fá svona 10 í chatinu sem að vilja fá Apex Legends. Teltu. Hvar droppuðu við síðast? Við droppum... Hvar landu? Tökum við aftur snobbi. Salti er eitthvað. Það er svolítið ekki. Mér langar að kíkja á stats hjá mér, sjá hvað ég kom mörg hérna win í heildina. Nei, guys, við erum pólar. Pólar? Pólar, ok. Ég hlaða iPadið minn alltaf á 50. Stefán, við erum að fara salti. Hvort fyrir að fyrir salti eða pólar? Við erum að fara salti. Salti. Salti? Ok. Í salti með Stefán. Stefán, í salti með, við erum allir að fara salti. Já, ok, í salti með. Ég sé gegnum þig, litla rottaðinn. Nei, hann er með fucking sniper, það fólk maður. Kjartan, ég sé gegnum þig. Æ, nokka með píkækst og svo í mikið. Hvað er í gangi, Stefán? Ég sé gegnum þig, Kjartan. Sérðu í gegnum þig? Ég sé gegnum þig. Ok, ég fucking Þú ert að reyna að trolla mig hérna. Og þið tekst það ekki. Hann er svo lélegur, getur ekki myndið klára mig. Hann eittist það 40 skott í kúri. Hoppirna fucking plítur. Hæ, Ari. Gaur, ég heit ekki Ari, en... Ég held ég veit ekki hvað Ég held þú hérst Aron fyrst. Já, ok. Ég held að þú hérst hérna Kjartan Munkur fyrst. Ég held það líka. Ok, hvar eru dudes? Það maður skýra þennan dreng, Kjartan Munkur. Og Patti Pulsa. Patti Pulsa. Lill Búkolla.
Og æs Stefán Atli. Bresti, Lill Búkavalla. Ég elska þetta komment. Slögt ljós og cozy. Yes sir. Kveiktu ljósinn, fólk þarf að sjá þig. Vill ykkur hérna slurpi? Drekkt hann að slurpa, annars drekk ég hann. Já. Já, drekkt hann að slurpa þér, annars drekk ég hann. Dot. Mána uppi, sást hann ekki? Herru, minigun eða ER? Minigun. Gauður, gefur þetta minigun. Gauður, viltu fá þarna... Sástu þetta, ég tók sílka. Ég er að fara að taka minigun og ég er að fara að drita á þess að gæða. Kottu Búkalla, við þurfum leik að vinna. Illa mettaðan hjá hann? Er ég heilandur? Já, Kjartan. Hvar er þessi dúrtar? Það er til líðilegur. Vel gert. Hæ, Kjartan. Þetta er þekki. Uss með þig, Stefán. Ei, Kjartan. Ei, steinþegið maður. Jéttu skýr. Kjartan, steinþegið krakkinn. Ei, hvað með light bullets? Þetta er þessu rifti, eða? Light bullets. Gjör svo vel. Nei, mér langar við. Kjartan, hættu þessu. Mér langar við. Ég var í símanum mömmu. Sjáðu þetta mömmu þína. Er það ekki það sem maður segir? Sjáðu þetta mömmu þína. Minigun er svo OP. Þetta er droppinni. Minigun er svo OP. Þetta er droppinni. Má ég fá AR skot, Kjartan? Annars kikka þér. Nei, ég er bara með 16. Plus 9. Við erum að tala illa mettaðan hjálm. Vá, hvað er mikið af... Ég er með 16 plus 9, ef þú til, ef þú horf... Já, Emmett, 16 plus 9. Hei, hann að heimbú takti. What the fuck, hann verður ekki fyllt af ís hérna. Við erum að tala illa mettaðan hjálm. Jú, þetta er búið, bró. Ok, kíkjum að, let's go. Mér langar að sjá. Það er enga leiði, Stefán. Ég var þessi skot sem það byrði. Hvernig er ragginn? Farðu þarna áfram til vinstri? Ég ætla að opna þetta svo Stefán. Hvað segir þið? Þannig að farið núna til hægri. Og brjóttu vegginn til hægri, þannig. Sjá, ef þú þegir, þannig að þá getur maður, held ég, heyrt svona harfnýtt eða eitthvað. Já, í eggjónum. Stefán, uss með þig. Ég er að finna þessi egg. Ég er að koma. Þau eru hjá mér, kallum. Já, hver er þú? Ég er hérna núna. Ég er að flugvélina. Býtu, við erum að leita Kjartan, ég er að koma. Já, pæli ykkur með eggjum og eitthvað drastum með það verður ykkur fucking mayhem. Wow, hvað er að gerast hérna maður? Wow, Stefán, wow. Er það að fæta? Já, maður. Hitt, já. Já, ég heitir hann. Er það minn maður Jens mættur eða? Það er lefur að droppa nokkuð kópís hérna. Dreft hann þá. Águð. Þetta var hræðilegt. Er þið með mínisíld eða? Ég takka eitt fyrir 80. Nei. Það er fyrir samt. Volvitið maður. Það var ekki aðra sko, ég hitt eitt fyrir 100. Það gæði mig díklu sem er að píka þarna húsinu. Já, við erum með önnur sjónarhaldum þú. Oh my god. Hvað með hann? Fórst akkurat af hýstum á hann. Hitt hann! Vel gert. Þetta er chicken hjá okkur sko. Við erum að spila chicken. Við erum að spila cat and mouse hérna sko. Hvað er fokkan með aðeins í gæja maður? Æ, hann hitti mig anskvöldinu, vákum bara á. Kjartan, nærið mér, búkullega. Kjartan, þú dettur niður og deyft. Hvað? Þessi gæi er Jó, með Alzheimer búkullega, nærið mér. Já, ég... Nei, strós. Hæ Haffi, Ingi Báður er bestur, ég elska Ice Cold, ískall, já maður. Þú spila plus 2. Strákar, þetta er RIP. Er það að fara að taka annan eða?
Hvaða búningur á ég að vera? Kíkja á lokkarinn minn. Appelsnugula tíkin hann. Nei, hvað heitir hún? Ólaður Jóhann. Við erum einmitt núna bara með fullt skvat. Bleikakillan. Bleikakillingin. Omsinn. Í þessari? Sætastelpan. Ok, þú þarft ekki að spila, vilt ekki spila? Ok. Ég þurfa að fá gunna. Yes. Óguð, herravara. Like the smell of death. Þetta kveikir ljósið. Hæ. Við erum hérna með Lama. Við erum með Ice Cold Pluggat. Við erum með þessi frábæra heyrnartól #ad. Og svo erum við Gunnar. Gunnar, hvað er þið? Hello. Hello, Gunnar. Maður þú veist að segja það. Já, bæ. Bítið var svo simpul og var með lagðinu. Ég var að prófa. Gekka. Við erum að tala illa mettaðan hjálpa. Ég er með það í símanum mínum. Ertu með laglíðin á þessu? Þannig að þetta drepa mig. Hækka. Fíla þessa laglíðinu. Hanna? Æ, fjandinn, hippaballi var í dag, ekki? Mexico, strákar. Let's go. Mexico. Mexikósku matur. Hei, hérna, Stefán. Hei, hérna, Stefán. Ég fíla þetta. Hei, hérna, Stefán. Kjartan, varstu að segja eitthvað? Já. Hvað varstu að segja, Kjartan? Hérna, finnst þér Plúsus 2 vera góð eða léleg plata? Hef ekki hlusta á hana, get ekki dæmt það. Hlusta á hana. Er hún góð? Fyrst bara, get ekki sá það, sko. Hvað segir ég? Stefán. Ekki hægir. Fyllir á rafíþróttum, eða? Hvað sagðir í pulsa? Þú varst mölvaður. Varst í fyllir eitthvað? Var ég fullur? Nei, ég fekk bara heilablóðfall. Nei, ég heyrði tvisvar í sjálfum mér. Íslandsmestari. Ég heyrði tvisvar í sjálfum mér. Ég er að maður nota voice change-in. Sá okkur í bónus á föstudaginn fyrir viku. Já, gaur, við vorum í bónus á föstudaginn fyrir viku. Ef þú sér okkur í bónus, þá áttu að segja hæ við okkur, skilur. Af því að okkur er gaman að hitta fólk sem er að horfa á okkur. Það er bara svona hæ. Kjartan sá mig einu sinni vera DJ, en svo fattaði hann að það var ekki ég heldur Eitt Spegill. Nei, vinur minn sagði mér að koma. Og Eitt Spegill sagði þetta væri þú. Akkur ekki neina vopnin, ekki? Fucking liðlega, sko. Gauður, þeir eru fucking liðlega. Hálf sekund eftir tjökkum. Gauður, Philipsin. Jú, ég er að fara að rjóða Kjartan right now. Right now? Ok, ég er með tjökkara, það er eða nært með þér, sko. Sus, Kjartan. Þú steppur af, stokkt af! Kjartan, sus. Sus, Kjartan. Hvað, skellir? Gamli. Stefán Alli sjálfur. Það var ógeðslega fyndið. Hann er bara dýr. Varstu að horfa þegar hann rugglaðist á Íslandsmeistara? Já, Jatsi. Já, Jatsi. Já. Þetta var comedy. Já, með Jatsi í skóla, sko. Er hann meistari eða? Er hann ekki Nathan eða? Veitu? Jú, hann heitir Nathan. Ég var rugglaðinu saman með eitthvað annan. Viltu mig eða viltu mig fyrir aðra? Hörru, komdu maður! Gummi! Þetta er streamstopper! Nei. Gursi. Hérna, ef við fáum 5 peysur í chat, þá hendi peysuauðlýsingu. Gauður, það er allir óskuminn til hamingju hérna. Stefán, þetta er streamsnöfverar. Þegiðu maður að ég kikka þér. Gummi, Kisa og Maggi Víglund. Eru þið alveg streamsnöfverar? Þeir hétt allan að Gummi Kakó eða eitthvað.
Og Maggi við Gummikís. Ég maður ekki, gummikís. Gunsi, peysur, herru, ok, við fáum peysuauðlýsingu hérna, býð hans. Strákur, við ætlum að hendi peysuauðlýsingu og þið megið tala undir hérna, 1, 2 og byrja að tala. Takk fyrir þetta, strákar. Þið eru, tjekka þess að Battle Hound on the honk. Hei, gerð þetta aftur. Ég skal vera meiri svona jákvæðari núna. Ætlar að vera jákvæðar? Já, 1, 2 og núna. Ok. Gerð það, verð jákvæðir. Ok, þú fær 1 chance, annars ertu búin með það, ok. Ok, þetta var gott. Hæ, Jón Davíð Beck. Blessaðu meistari. Hvað segir Hann sagði samt ekkert no homo eftir á sko. Vinur minn seldi marshmallow og keypti hennar trúð. Ok, hægt að selja hérna skins ennþá? Return policy, ég held það sé ekki lengur í búið. Ég veit ekki með ykkur en ég ætla að spila Apex. Ég ætla að spila Apex Legends eftir. Ok, ég myndi aldrei selja marshmallow. Eftir strífin. Nei. Apex Legends að síðan skáli. Gauður, fólk vill sjá Apex Legends sko, ef við viljum sjá Apex Legends. Þetta er Halo rip-off. Það sem ég sendi þér á hans. Gauður, mér er alveg sama, Kjartan, ég ætla að spila hann leik. Kjartan. Já, ekki plessa þetta. Gauður, það er alltaf margir drop plessin, nú fer ég Polar eða Frosty. Happy. Tilt, já, tilt þetta, ok, tilt þetta, let's go. Happy. Ok, happy. Happy. Stefán stökkt út. Ok, ég ætla að spyrja það einu. Af hverju vilt þú aldrei ég lendi með ykkur, Kjartan? Bara gaman að segja það fara ekkert annað. Lendi með okkur, komdu þig, fljóttir. Þú ert mesta troll sem ég þekki, en á saman tíma ertu rosalega góðhjartaður. En þú ert algjör troll. Ég er ekki góðhjartaður. Við erum að tala um það að Ice Cold is best. Hún finnst þægilegt að hafa slökkt ljós og cozy en í Ice Cold Studio. Búkvöldlega Kjartan er í sama húsi. Já. Hérna, finnst ykkur ekkert óþægilegt að hafa kveikt á ljósum á meðan þeir að spila? Stundum ekki. Ég er ekki komið. Ég bara fatt ekki hvernig ég náði að spila með slökkt ljós. Ég fatt ekki hvernig Gunnar getur. Já, er ekki ljós á ljósum? Ég hljóma bara eins og, þú veist, Ertu með byssu það? Ég er með eina AR, sko. Nei, Ég ætlaði bara að segja eitthvað bull, sko. Ólafur, Hilli King, hvað segir Kjellin? Velkomin í Fortnite Livestream, strákar, þeir eru kongar. Hei, maður setja pickaxe aðeins, hvað er gangið með það? Af hverju er það svona litur? Þetta? Gerð það. Já, byrju, stoppa þér. Þú ert með flott pickaxe. Þú vil ekki, þetta ég þegar ég sé að, Ice Cold sé að livestreama. Hæ? Sér, verði kjurgamlega, það hætti að slá þessi drasli. Sér ekki. Já, þú ert glaður. Ok, það er gæjar hérna, bro. Já, við erum bara fokkast. Það er ekki að fatta eitthvað hvað það er. Ég sé það ekki. Já. Ég sé það ekki. En ég ábyggilega í stað hérna, í stað legendary purple húsinu mínu. Það er eitthvað flugvélar hérna og ég veit ekki hvað. Hann var ekki að streamsnappa en samt var hann að drepa okkur. Í stílinn. Bullshit. Gaur, ég spila hann leik svo sjaldan að mér finnst það svo ógeðslega gaman núna, fatti, að ég var alveg að koma ógeð á honum. Hei, hörru, ég finnst það verða, ekki flöðu upp. Ég get alveg tekið það, sko, þú mátt taka... Ég með free space, sko. Gaur, erum við Halló. Ég að borða banana. Hvað ertu gamall? Ég er 25 ára. Já. Gaur, hann að Kristín, eða Kjartan. Hann að... Gaur. Það er mótinn. Gaur, þú við að fatta eftir við rockið það. Hey, þið streamið. We killed Ice Cold. Ég sé þess að stráka, ég er að koma. Scope, ok. Bam.
Bam, bam. Ok, guys. Æskeri, ég er að fara að koma kasta hann upp sprengju hérna. Já, Náði ég honum með þessu búki, já, ég vann það ekki. Hey, shotgun ammo. Hey, shotgun ammo. Stopp. Já, ég er með 20. Má ég fá shotgun ammo? Gaur, hann að Kristi. Nei, Patti. Já, ég skal gera. Gimme. Erum með rockets, eða? Gamli! Hvað? Þú bara 8 til Stefán. Hvað? 8 sem til Stefán. 8. Sjálf. Ég er að illa í þér. Má ég fá shotgun ammo mitt að ég fucking blem þig? Og við hóta 13, nei, 14 per jól. Ég er 16 ára. Gaur, ég það líka sjálfgjörn að þú. Gaur, á ég að lemja þig það? Shit, maður. Gaur, ég er ekki nú að PC þetta kjaftaði maður. Ég bara þegið hans lemja. Kjartan þegið hans lemja. Stefán þegið hans. Ég er aggressiv allt í einu. Hans feiki kapp. Hvað það? Hans feiki kapp hús í hana stúdíónu. Gaur, hann er með marshmallow. Ætlar að kveikja í kallt stúdíónu. Gaur, rólegur. Með unga inni. Gaur, rólegur maður. Veist hvað? Passa það, ekki hægt að lemja. Passa þér bara. Ekki krakki að horfa á þetta, við spíkir svo. Mamma skemur bara, hvað er þetta að horfa á? Ég ætla að drepa, lemja þig. Gaur, þetta er ekki family friendly, sko. Skrifa í Dark Stream. Ok, ég var að lagga feitt, maður. Hérna sjáu þið mun á quality í streaminu, ég uppaði bitterðið 1000, sko. Sjáu ekkert mun gæði eða? Nei, ég er ekki að horfa á. Hlynur! Ég var að uppa quality í streaminu, Siltist er alltaf að tala uppa quality í streaminu. Hann er hættur að horfa, hann er bara, ef hann kemur ekki í næsta stream og teki... Hann er á flug, hann er á flug. Já, annars teki bara mótið á honum. Bot. Þú horfir í streamu, var ekki mót. Skrifaði í chatinu, hérna, haltu þið shift. Það er stöfi, pikkaði mig maður. Skrifaði síðan, unmod Siltist. Hvað ætti að gera, Gunnar? Þú missir blöðruna hérna. Æskoldur er bestur á landinu fórna. Nei, Gur, þú ert besta kínakála á landinu. Má ég spila? Ég er búinn að bíða rosa lengi. Það er fullt skvat núna, en ef þú kemur í hörpu á morgun, þá máttu spila með okkur. Það verður... Já, maður. Hvað í hörpu á morgun á auðtímur svona? Kjartan, það er lemja þér, þegjum Fyrir að klippa þetta og senda þetta á lögregluna? Gaur, já, þegið bara, annars lemja ég. Komdu, Kjartan. Ég kemst ekki út að segja. Patti, hættu. Patti, það er lemja þig. Patti, ég þekki fólk, sko. Ég þekki fólk, Gaur, hitt. Já, maður. Gaur, á ég hitta þig fyrir aftan kringluna og taka lurgina þeirra. Gaur, kontu. Ég elska hvort með góð mic og góða myndar. Halda fyrir mér á Gucci. Vaff-R-H-E-X. Þú ert Gucci. Kjartan, ég er að svara þessu chatti. Gaur, hvernig er það að fara? Þú ætlaði það úr hana sætinu. Alltaf þú að stýra, ég er með plan. Ég er the man with the plan. Ok, byrju, ég ætla að íta allt 4, það er eitthvað að segja mér að gera. I'm the man with the plan, Kjartan. Ítta kontról á fylla, er það gaur hann á sko? Nei. Heldur kontrólinni. Við erum ekki að fara að fæta neitt, strákar. Við erum að spila þetta safe. Kjartan er að koma að bakka upp. Það er high ground. Það segir verið ekki úr. Hvað er þessi gæðar? Bara aldrei. Kannski er ég með dela, nei, tíku, hvað veistu þú? Ok. Strákar, ég treysti ykkur til að klára þetta. Ég treysti ykkur til að klára þetta. Já, þeir eru með þetta. Það er svona John Wick, Nei. Ég veit að maður, ég veit að.
Ég er strákurinn sem sænaði síma, gaur, fucking meistar, það kom í lokunni. Kjartan, Já. revive please, nei, Nei, gaur, þú veist skari maður. Viltu skari? búkalla, ég fyrir aftæk, búkalla. Svo mikið lút. Viltu minnis það? Já, what? Þannig ertu. Takk. Viltu mikið lút hérna, guys? Flipso. Má ég gefa það? Já, þið voru með eitthvað hella lút. Herðu, þetta var svo mikil skita, ég er samt draf einhver. Má ég fá mayonnaise? Nei, ekki taka það er skar hérna. Takk. Skal slurpar í sko, allir. Ég skal taka slurp, sko. Good, slurpy slurp. Slurpy derp. Good, slurpy derp eða derpy slurp. Það er taka bíbl. Ekki að flugvél eða... Það sverti fór. Já, fullt skotur og bara... Ég heit með diggu, sko. Ég ætla að lenda flugvél í þessu tennur. Það er kartvikni. Kartvikni. Það gæði hérna bara... Aftur! Nei, við djöldum til fucking Já, ég sökka maður. Ég er bara ice cold best fan þá er gauð, þú ert besti aðdáandi í heimi. Þú ert besti aðdáandi í heimi, þú mætir hvert einasta stream, þú ert stórt sjálf og skilur. Jú, gíningun og allir, sko. Chilla, við bara til. Þú veist það er að þetta? Strákar, það er eitt gauður hérna, hann er að koma hlaupandi upp til ykkar. Passaði að patta hann fyrir aftæði. Já, ég veit sko. Já, vel gert. Ef þú gætir revive mig núna. Ég get ekki gert neitt, króla bara í svona. Reynd á. Það er annað gæði. Kjartan er komið með mig hérna. Stærsta sjátt í heim og Kjartan. Hæ, Elisabeth Hjálmarsdóttir. Ég myndi þykja að það myndi gera á Instagram. Á Instagram? Nei. Ég gef bara fólki sjátt sem að gera gott content á Instagram. Já, Nei. Fucking bildaði mig, please. Ok, er tilbúinn? Nei, það er fyrir. Drafstu hann? Bildaði fyrir mig. Hann er búinn að drepa hann. Ok, strákar, ég ætla að hendi campfire, Kjartan. Nei, ég bara fyrir utan sól, sko. Nei, bara hér. Bara campfire hérna. Campfire hérna, bara inn í sónunni. Hérna, Stefán, kódu, það er meðvitundalaus ef þú segir eitthvað nokkuð. Kódu með fucking bandages. Ég er með medkit þannig að það er dröllaður úr þessu. Það er vekk, maður. Betri stær. Það er hægt að kveiki aftur í campfire ef þú vilt. Það fuck, er það? Já, ég held það sé nýtt. Guður, ertu með medkit eða ertu ekki með medkit? Nei, ég er ekki með medkit. Jú, ég er að djóka hérna. Hvað ert að bylla í mér? Nei, ef þú finnur á jörðina þá getur tekið það. Æ, Guður, ekki kasta þessu maður, ég ætla að spara þetta. Já, ég ger það. Viltu spila það? Viltu spjalla það? Viltu gera eitthvað? Kosta 499, eða Þetta ljómaði svo illa, maður. Stilu þess að chatti. Ég átti ammali þegar Rigg var í gangi, Guður, til hamingi með fucking ammalið. 13 eftir, er þetta döp, já? Guður, við tókum döp á hann. Já, svo klukkan 9:30 tökum við hérna... Ég spilaði 8 Já. 1-6. Það er hella, sko. Hérna, Ingi er að fara upp í Hörpu klukkan 10 að stilla upp og græða fyrir þetta, þannig að ég kemur örugglega... kannski... Já, það ekki. Hann var búinn að... Þú varst búinn að tala um það. Og það hella. Bara þannig að kallinn sé ekki einn í þessu. Eyði minigun, sko. Er þetta góða tölur, Já, bara fínar, sko. Bara svipað á þegar við vorum í... Varst þú með okkur þegar við vorum hann að... Strákar, hvað er planið? Þið var að spila strategic og safe. Það er lame shit, guður. Þið eru mesta trollið. Klukkan hvað? Þetta er ekki á morgun, þetta er á laugardaginn. Og það var einhver meistari sem var mod sem var að kommenta þetta. Það er eitthvað fight í gangi hérna, strákar. Nei, eru skjóta Kjartan í því? Nei, strákar, ekki trolla, taka döfs. Skybase, blessa Kári Steinn Kristjánsson, þú er meistari. Hei strákar, ég er með hérna... Ég er með glider redeployed, þannig að við getum gert Skybase. Já, rift hérna. Ég er að spá ég að gera Skybase, af því ég er með glider redeployed. Guður, ég ætla að gera Skybase. Elisabeth Hjálmarsdóttir, ég elskar Ice Cold. Ice Cold elskar þig. Og Lama líka. Vildir ég tanna á nettir? Það er Birtan út sætur. Hei, hvað er þetta?
Strákar, ég ætla að henda í Skybase af því að það var eitthvað meistari sem sagði það. Ekki breiða svona mikið. Vinstri? Þessu, gerðu svona, ekki. Bíddu. Ég veit hvað, þetta er patti pulsa? Nei, fuck, ekki flugvel. Ekki tilbúin. Þetta er Kjartan. Gæt! Ok, segja. Það eru gæjar, tróning. Þú ert svo hátt upp eða fólk allan daginn að fara að horfa að hinga. Þú veist að ég minn fucking tótaði, sko. Þetta er family friendly, hætti þessu draugar. Já, family friendly. Þú ert búinn að höra að blóta hérna á hægri vinstri, sko. Gaur, Clubbed spila Fortnite. Og það verið sjúkt að fá það sem gesti. Þannig endilega sendið DM á það og byrðið að koma sem gestir. Þú veist, túta er það, maður. Já, hvað er þessi bottar? Hann er aðná á trénu, maður. Hvað tré? Þessu. Hver er þetta sjúllupissa? Ok, sína ykkur eitt hacks. Má ég sína hann? Bíddu. Já, hann er að fokka í mér, krakkinn hana. Má ég sína þér eitt? Bíddu. Já. Ok, ég sá þetta í dag, mér langar að sjá hvað þetta sé sagt. Ok, eins og hérna. Þannig að það skjóta hérna. Inn veggurinn, þetta inn. Það er búið að Já, þetta. hann, tútan. Sko, það var þannig að þú þurftir ekki að beygja þig. Já. Þegar þú varst með þessa byssu, sko. Bíddu, ég er að fara að drepa hann ykkur, ekki fokka í mér. Family friendly, maður. Nákvæmlega, við erum með rift hérna hjá okkur. Þetta er óþarri, sko. Já, Kjartan Kottu, við erum að fara að rifta á fucking snjókallin hana. Hvar er þessi dudes? Það er hvað sem markaði. Ekki. Ugh. Það ætlum við ekki að rusha tútina. Jú. Ég bara meina... Eigum við ekki að halda hægrandunum með það? Oh, fuck. Hvar er þessi gæðar? Þetta er smá von. Bara ekki gula, fucking. Skur hann á gula markinu, manna. Ok. Ég sé hann. Þeir eru í hérna, draslinu hérna, loot droppinu. Sýpla henni inn í. Já, gauði rusha það, maður. Hann sýpar niður. Action. Nei, gauði. Með brá. Og þessi snúra er að pyrra með þegar hún er svo fært. Ég er ekki í hana. Hvað gerir Perry? Nei, fucking. Túsum. Nei, ég þarf þess ekki. Fuckaði mig. Já, Kobe. Ó, hann var inni, Nei, ég maður. er 5 HP. Strágar, ég er að trita það. Núna er tíminn. Gjart að cover hann. Strágar, ég er að trita það. Nú er tíminn. Chilla með boys. Eru þið góðið, strágar? Nei. Ekki ég. Jú, ok, núna. Ó, já. Bilda. Já, 42. Rétt hoppæri, maður. 42. Hvað rætti þetta? Halló. Já, Hanna, niðri, hægri. Hann var að koma að luncha á okkur, strágar. Það er ekki partið síðan eitthvað sværi. Ó, uppbyrðið! Hann var að luncha á okkur, strágar. Ég minn ekki sína skít núna, sko. Hann var að koma. Kristi. Hætti Gunnar. Já, ég er ekki. Ekki, hætti Gunnar. Gauði luncha bara. Ekki, ó, ég sé hann, ég veit það. Hætti Gunnar, hætti. Hann er með einhver síld, Kjartan. Hann er búinn að líta. Hætti Gunnar. Já, ok. Gauði fyrir áttaði. Hver er bestir? Ice cold. Hvað, Kjartan? Já, Samar. Æ, þetta er ripp Kjartan. Gauði Stebbi, þú voru að fara hann. Shit, maður. Við erum alltaf fram að niður. Bænda, ég er ekki að einn annar fyrir baka yfir 3. Ég veit ekki eins. Þetta hægrátt cover í að Ætlar þú að taka við? Það er hann að klötsa þetta. Já. Náða, niðri. Já. Gef mér það. Gunnar ætlar að klötsa. Hvað er í gangi? Þeir eru 3. Já. Ok, fokkaði mig. Gunnar klötsa þetta. Gunnar með það. Gunnar í miðinni. Ég er ekkert enn, þú veist. Hann kemst ekki nær. Þú ert með það, þú ert fucking kongur, skilur.
Það er ekki sóni, sko. Hvað er að segja? Viltu fucking deyta Fondavík? Hey, kletsið, hvað fæ ég? Bara knús. Gauður fær, Æ, heimski ís. I don't know. Farðu af. Gauður, þú var training hjá búkollu. Þú færðu, hvað heitir það? Shit. Þú færðu, hvað heitir það maður? Ég man ekki hvað það heitir. Gauður, þú fær góð í vörðsins. Já. Gæði píka það. Fokkaðu. Já. Nei. Takkar á rólega. Ha? Notaði stáli? Æ, góður. Ég elskar hvernig Steppi bara, já, Gunnar, hlustu það. Herðu, hvað er þetta? Já, það. Pumpa. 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 Já. Gunnar í miðinni hittir ekki skotunum sínum. Þú mátt taka hana. GG. Þú mátt taka hana. Takk hana, þú vilt það. Ég veit þú vilt það, Gunnar. Þú vilt það. Þú vilt það. Ég þurfti að rössi í það bara. Þú vilt þetta, þú vilt taka hana, Gunnar. Hvað maður? Tjöð. Ég að syngja þetta. Syngja. Ég er rip, sko. Nei. Vinir mínir eru góðir. Já. Þetta er allt Stefán að kenna. Já, ég er alveg ekki búin til í alveg hann, sko. Já, hann kallaði ekki allt út, sko. Með invite ykkur öðrum. Ég er farinn. Já, sjást. Já, ég líka það, sko. Já, ok. Allir að dippa það. Efst. Ef þú gískar töluna sem ég hugsa þá skal ég vera. 7. Frá 1 upp í 1500. Ok, 166. 470. Náði ég, já. Nálægt, sko. Já, ok, rip. Það er ekki opið lobby, það er enginn svona. Nei, ekki. Hver fyrir bara í tríós? Anna Gunnar Hver er það? í tríós. Hver er það? Ég má opið lobby. Það er Anna, það er, ok. Viktor. Sýllindi. Það er marshmallow. Strákar, nú er minn tími til að fara. Ha? Ég er með kossa kynna. Hvað er aðeins gæja? Hver er það? Fuck, get ég rétt í það, sko. Já, ok. Hvað gæði? What? Sælir? Bæ. Æ. Ertu ready, eða? Já, sorry. Það var. Hvað er Stefán? Já. Gauður, byrði þetta að spila á annan Nintendo eða eitthvað? Já. What? Ertu góður? Alltaf lægi bara. Ok. Niður í? Niður í Hvað er Stefán? Þarna er ég sammála kjartani maður. Ég ætla að reyna mitt besta á þessu setupi. Új, hvað er ég búinn að gera? Það er svo hvítur. Það er gott svona. Gauður Gunnar. Já. Þarna, okkur beilað á að kíkja alltaf til Steppa, verður bara heima þér, þá áttu við alltaf að breyta þetta í shitinu. Já, ég er bara að leika Það með er ekki pælinga. Ha? Ég er bara að koma ennum til aftur. Gauður, Gunni, ég veit að þú byrjar að mæta í ræktina.
Hvað eru menn að taka í bekk? Hvað heldurðu? 80. 10. 75. Já, ég held að það sé myndið mitt, 75. Ok. Guður, fokk maður. Ég mætti daginn. Ég var ekki búinn að borða það mikið. Ég var alveg frekar syfjaður. Þannig að ég náði ekki 65. En ég að segja það ef ég myndi mæta og vera búinn að hita upp á hannig, þá myndi ég taka 65 ís. Já, ég aldrei í bekk En svona, svona með lóðum, þannig bekk. Fuck já. Hey! Skýli! Shit, það 75 það er good stuff Nei. Það er ræðilegt. Það er alveg frekar góð Ég náði því líka fyrir 5 árum eitthvað, ég hef ekki tekið svona. Þegar ég var í 4. bekk Emma. Þú varst í Emma, hvað sagðir ég? Ég sagði, ég náði því þegar ég var í 4. bekk Emma, þá var ég alltaf eitthvað að leika með félagunum. Ok, hvað er Emma? Akureyri. Á Akureyri? Ok. Og það alveg næs að það? Já, gaman. Þetta er minnís. Já. Eitt minni. Það er góð Guður, já, ég er líka með minni. Það er droppanum. Gunnar, skoða mig fyrir minni, neða? Ég ætla að taka hann, Ég vil eitthvað. Viktor! Já. Nei, fuck this. Í stílinn. En já, Guður, Gunni, varst að biðja einhverju sögu eða? Já, bara ekki að fokka. Koti! Duplo! Riftin bara. Sen eitthvað það? Já, við tökum riftin það. Við lúktum bara sitt í það. Já, þannig í íst. Það að fæta fyrir það? Það er ekki fæta maður, við erum lengst. Ég heyri gæja. Já, ég meina, Búið til að hafa slörkina og... Þið eru haldið á mekkið því, þetta. Náður hún Nei, ég er eiginlega með hana... Nokkaðist, það var eitthvað skjóta á mig, varst þú að skjóta mig eða? Nei, ég bara. Tilbúinn? Já, maður. Hanna. Savage. Ég held að ég var að fara að skýta á mig hérna. Já, ég líka. Eru þið... Ó, já, ég sé fyrir hann. Það byggja upp á það. Já, ég kom með kári hérna. Var hann einn eða? Náður hann ekki? Eru þetta ekki strákar? Hvað er ég að miða með þér? Þetta er strákar. Og þetta verður döðum maður. Hvað er hann maður? Ég er að lagga drast. Jesus! Holy shit, hvað er þetta þeirra á það? Það mun ekkert hérna inni. Fyrir einhver. Ég er með. Það stráðar, ég tar mini bullets og anna Shari ef þið eru með auka. Hvað sagðir ég? Hvað vantar þér? Það er Shari ammo og svo mini bullets. Ég er með 7 Shari ammo. Ég er með shotgun ammo fyrir því. Það er næst. Siggi Halli pappa okkar. Já, þetta er bara svara. Hvað er það? Það
Valeri. Gaur hana Lupo eða Lupo. Mini. Ha. Hana mini-bullet sem með. Kallaði mig bara Magnús. Maggi. Já, riftina við taka. Er eitthvað ykkur á hérna Svartfjalli? Nei, við erum bara að PC sko. Það svo prest hana skarina. Já, ljóðið. Það gaur hana. Græna í. Hvað du? Give me that. Anna, ég að taka frá brána. Hvað, hvernig það? Það bara Eurovision. Það er gæðir hann að fæta, beint niðri. Það eru 3 hana. Já, ég sé. Oh shit, ég sá það. Djóks, þetta var allt og meiri sko. Já, hann er á honum bara. Þetta er einhver fucking mikil træðat sko. Nokk þetta niður. Það er gauð, ég hana bakka. Já, já! Ha? Nei. Gauð, eru búin að drepa það? Já, hann er döður sko. Það er næs. Vitið mig snæper? Ha? Snæper sko. Já, ég er alveg að koma. Ah, shit, sorry. Díkla. Shit sko. Gauð, en erum við rockið demo? Þá við kallum til í. Já, ég er ekki neitt sorry. Já, við. Heimar. En Maggi? Já. Ertu með eitthvað rockið eða? Nei, því meir. Ok. Við hans ég kemur smá. Ok, Gunnar. Það er bara 30% af stelpunum á landinu sem vita hverju það er sko. Það er impressive sko. Já. Það er alveg eitthvað sem maður getur verið stoltur fyrst. Shit. Dammit. Hvað skoðum við? Já. Já. Ég er komin aftur. Sáuð þið allir marshmallow-afvendi? Já. Ég er í staða. Gauður, ég spila bara Fortnite á 50 sko. Já, við. Út af því þá er streamið sko. Þá hoppar ég bara streamið og tekur smá fotar á. With the boys. Okay. Oh, what the fuck? Oops. Djöfullin maður. Tók ykkur þetta medkit? What the fuck? Hvað er það? Hann er bara að setja vírus í tímilna maður. What the fuck? Og gaurinn datt. Hver? Hann Ég. Nintendo. Já. Lupo. Það fór lítið. Það er gaurinn hjá Tomato. Eða svona hólnum hana. Gaurinn að fæta þér. Hitt allt 41. Það er líka meira. Það er að droppa hann að grunni. Hann laktaði mig. Skýta.
Hvað, ég kom með hann með cover? Hvað er ég að brasa? Þetta sé verið að fara að klára mig. Já. Come on. Það einhver fyllt í white. Ég náði 5 en ég veit ekki alveg hvað ég sé allir döðir. Það nefnilega ekki að... Hvar? Það er gæri að rushja þarna. Hvar? Northeast. Það er á lunch á því. Allir kann ekki að mynda þarna. Og spraya það. Bók! Ég búið með material. Þegar gaurar hérna fyrir aftan hjá Tomato. Og RIP. Gunnar sko. Ég kem niður bú. Ok. Kom hér babe. Ég er að droppa niður. Ég er að koma líka. Drop down bitch. Ég komi niður. Fuck. Það er alveg held ég 2 tímina sko. Já, það er Bendis og ég er með mini að það er. Ég er með mini. Bann. Viri. Stráðar, á ég að rifta okkur ári eða? Ég ætla að heala smá. Svona sko, ég er ekki með það mikið af material sko. Þeir eru eiginlega að fara á betri stað sko. Það er enda rétt Þeir eru undir öllu. Einhver með rocket að múl? Nei. Já, fyrir aftan. Þeir eru allir að koma. Viktor. Á ég að rifta okkur eða? Já. Búkalla tók rocketið. Já, ég tók það. Let's go boys. Hvað, hingað það? Nei, á yellow marker. Já. Og það er gaurar með... Nei, gaurar, fram með gæinn hérna. Já, ég veit að ég er að fara það sko. Good shit. Hey! Hann er vona... Hann tvisar hvítir 33. Náðu þig fyrir. Jöfnir! Og sagði það er annað til. Ég hitt hann, 105. Já, nice. Wow. Æ, sorry. Ég held að það sé gaurinn einhvers staðar aftur sko. Ég er með lunchbed líka, ef þið viljið. Já, gæja það. Spumma það. Já, þetta er alveg... Hvað drápa? Hæ? Ég er nörd í vittit. Þekki þetta. Gauður að það mæta Bendi. Það er gauður að rösta. Marshmallow fáti hérna. Gauður Gunni, ég þarf Bendi. Já. Hvað það er? Já, neita hann Marshmallow. Þetta var einu rocketi sem ég var með sko. Veistu það er 11 eftir beilum á þetta segi ég sko. Marshmallow er low, Viktor. Já, er allir fólkina. Ég var að rössa það bara, hvað? Það, ég veit ekki með það sko. Ég fyrir mig eiginlega bara að dipsa það svo. Ég er með lunchbed að þið vilja komast aðeins lengur burti bara. Og Gunnar er bara chillinn hann uppi sko. Ég get ekkert hvað sem er. Ertu með Bendis? Já. Ég hef ekki verið góður eftir svo. Ég er að snæpa á fullu. Það er ég farin í það. YOLO. What the fuck? Og ég held að þetta sé alveg 2 tím sko. Ég er farin í það. Wow. God damn it sko. Hann snæpaði mér í loftinu. Og það var bara F-inn að chat núna sko. Og einum... Ég er að skriða hérna niðri. Hvað ertu í? Rocket ammo. Ég er með grenade. Það er maður. Ertu ekki með? Bro. Boys, ég er að skriða underground. Ertu lífandi? Já. What the fuck, gaur, ég er með lunchbed ef... Ég er komin inn í gangi niðri. Við erum báðir að koma, sko. Já, ég er bara að fara hérna niður. Ég trappa þetta, boys. Búinn að trappa þetta upp allt.
Hello, mother. Ég að segja sko, ef Gunnar væri í settings sínu sko, þá væri hann að rúlla í mig. Já, Gunnar, ertu með rockdemo? Nei, ég droppaði á að Lil Búkall tók upp á hann sko. Þetta maður, já, sorry, wow, ég er með 10 maður. Ok, takk. Það er gæri að koma? Fokk maður, ég hefði verið nokkuð svo margar sko. Já, ég er bara on that gay shit sko. Ég ætla allavega aftur upp út að þetta held ég bara seinstu gauðra mín sko. Já, maður. Dagur, viltu benni, maður minni ég? Yes. Er þið að fæta það? Gunni. Já. Þú minni á búið það? Það tætti bandage. Eru þið að fæta það? Nei. Ok, það er allavega allir gaurar að fæta hann upp. Gaur, kömpum við að svinna út með það er bara nokkri gæðir. Ég er með lunchpad sko, Þú að fæta? Við erum geggjaðir hérna sko. Við stráðum kom, við reynum að þörfparti. Gauð, séu hvað hann gutt hérna bara að kampa eitt rast. Bara good shit hérna sko. Ég get ekki rösta sko, þetta. Djöfnir, ég var lunch. Það er gæði hérna. Það eru tveir gæðir hérna. Gæði, marshmallow bynt áfram. Ég var nýjan. YOLO. Gæði, YOLO. Já, maður. Yes. Need for fucking boy. Yes. Uh-oh. Ég get að gera þetta. Já, það er marshmallow á mér og Gunnar. Hann er vissið 20 HP. Þetta var nú nokkuð 2. Nei, hann er að nota kampfæðir hann á inni. Ég er búinn að boxa mig inn. Já, ég sé hann. Gef mér hann. Gef mér marshmallow. Ég er búinn að boxa mig inn. Hvar er hann, maður? Sástu hann? Ég náði marshmallow, já, hann nokkaðist hann, það er ennþá ekki gauð einhvers staðar. Good shit. Erum við mats eða? Þetta er 3 móti 200. Já, þú veist, ég er með 200 okkar. Hérna, hvað er? Nei, ég er bara með, ég er með 80, en þú veist. Hérna, það er fyrir smá. Nei. Það Sorry, er að lönnspa það inn einhvers staðar. Ég droppaði 70. Það er suður eitthvað. Hanna. Hvað er það? Mats, eða? Já. Hvernig er mats hjá þér? En að... Mér? Já. Já, alveg fín sko. Já, Viktor, það er rödd á. Eru þið ekki með? Við erum ekki með Með Jack. 100. Kallinn er brók sko. Ég var hann að boxa mig inn. Komið hérna, það er kampfær. Kristján Einar Kristjánsson og Aron Öppi Rúðsson. Þannig að þú bara stinn þegar. Og þeir eru alveg hjá þér sko, þannig að... Ég er bara búinn að boxa mig inn. Við erum með þetta búis. Þetta eru 2 gaurar sko, Oh fuck. Nei. Já, shit. What the fuck, þeir aftaði mér aftaði. Nei, ég hitt hann. Gauir ándjús ef við töpum þessu svo. Gauir, what the fuck. Þeir nokkuðu mig líka niður. Ég er búinn með material, basically. Þeir eru nær. Þeir eru hvítir sko. Hann er ekki með mark. Hæ? Já. Þetta var niður. Oh fuck, maður er undir. Ég veit ekki. Nei, þú mátt gera. Ég get ekki spila hann. Það er. Ég fast.
GG. Steffi kemur fram. Spila þetta svo fokki með, sko. Kemur betur næst. Getur í móli. Er þetta Gunnar eða Steffi? Ég held að þetta sé hérna Steffi. Steffi? Já. Við vorum eitthvað að tala saman og hann gæti ekki spilað meira. Hann Gunnar. Þeir eru ekki við tölvuna sko. Ég er að kíkja núna. Ekki? Nei. Þeir eru glána á sér í eitthvað eða eitthvað. Já, tökum bara allir default. Basic. Nei, þeir eru ekki við tölvuna. Fokk, hvað þýttu maður. Komið sæl. Já, hann er komin aftur. Takk Bjarni, komið sæl og verið komin í Fortnite livestream. Ég held að þessi síðustu Fortnite leikurinn af því að nú ætlum við að hendi í Apex. Let's go babies. Let's go. Er eitthvað hérna með Apex eða? Eila það sko. Downloada hann núna. Apex er mesta bullshit í heimi maður og í maður. Stefán var hringur. Hoppur í bílinn. Hvað segir, viljið fá hérna ísbílinn eða? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bjóra. Já. Ég er að blasta Ég vil fá Gunnar. Herri, það er komin 100 like á þetta. Ég ætla að henda hérna ísbílinn inn á Discord hjá okkur. Eru á Discord? Allir voru á Discord, ísbílinn þar. Leitro í Happy. Spurði á hverju þetta sippa, vildi ég vita hvað ég sippa á, og bílum veistu dílinn, ég er með shit sem að virka, já. Spurði á hverju þetta sippa, vildi ég vita hvað ég sippa á, og bílum veistu dílinn, ég er með shit sem að virka, já. Ok, strafar, það er komin á Discord. Ísbílinn remix. Nett. Droppar á Spotify mjög fljótlega. Hæ Daniel. Hæ. Hvað, búkarlag? Já, ég er ennþá að spila. Ok. Ég er bara búinn að taka 1 leik, sko. Hver? Viktor? Ha, ég, hvað? Nei, ég er bara að tala við vinn minn. Ok, ég ætla að videokalla vinn minn. Nei, það er ekki búið. Er ykkur að lenda með okkur eða? Já, alveg margir sko. Stefán. Já. Ertu búinn að enda stríminu eða? Nei maður, það er enda í byrni. Daniel, það er enda sko. Shoutout á Daniel. Er þetta ekki seinasti Fortnite leikurinn sagðir eða eitthvað? Jú, shoutout á Chris Carmichael. Þessi Daniel, það er bæði veist kongur. Það er mestari, oi shit. Ég get ekki verið að gera eitthvað annað. Ok, bæ Daniel. Hérna, Viktor, getur þú rifaðið mig?
Já, það er gaur á mér. Það gæði sem stíkbókaði sér sjálf á bílum. Ég er örugglega ekki að koma að því, sko. Jú, Hnari. Ég skal borga þig. Hann er í því. Frikkur mér á hérna. Það gæði hérna með. Hvað meistari, takk. Hvað er cover? Where's my cover, boys? Ég meina með tegir. Takk. Megið þetta okkur, eða? Hvað sagði? Já, þetta er samt 10 damage. Hvað sagði? Svekki þess. Náðu 2. Hörru. Nei! Nei! Þú gokkur. Hey, Chris. Það er gaur upp á þakinu. Ég sé hann. Náðum. Hvað sagði? Jeez, Hvað sagði? Þetta meði bara því, sko. Þetta meði okkur. Ok. Meði bara hann sem kastar sér. Alright. Hvað, allir Gæði þið? hérna hjá mér. Hvað, gæði. Ég er að koma. Var þetta búkalla? Nötti við. Er það grið? Nei. Safe búkalla. Oh my god. Hólmi. Hver er þetta svo ægir lakkar, sko. Þetta er eitthvað æsgeimir. Új. Shadow Siltus. Hvað er Ef hann ætlar að vera í Apex. Mér langar að testa hann. Hver er að horfa á streamið? Ekki. Ég var að gera það, en bara... Þú mátt horfa það, bara taka hljóðið af. Ok, Viktor, ég veit það. við erum bara einir á móti þessum gæja. Hvað sem hann er. Já, ég veit það. Ég er að svona þóra eitthvað og það er minn sig. Það var að vilja ekki lóta. Ég er bara búin að vera að horfa síðan og byrja að stíma. Já, varst þú að kommenta með það? Já. Gauður, takk fyrir að horfa, ég kann að metta. Það er alltaf gaman þegar fólk horfir. Takk. Gauður, hvernig finnst þér nafnið hana XXX Bella Delphine? Það er Hella. Já, ég veit það, það er ég. Sá miklu meistari, allar að... Ég bæði við strákurinn annað sem settir eiginnátt áriðin á síma. Já, Gauður, ertu búinn að sína vinniðinum þetta? Finnst það mynda skemmtilegt? Er þeir sem þú maður horfa okkur líka? Hvað skýtur ekki byssa mín? Hvaða bull er þetta? Ég og hann að spóisi kóngur, við erum vinir. Það er í sama skóla. Ég hitti gaurinn núna. Já, vel gert. Æ, fokk, já, ég gleymd að skjóta. Sorry. Það er einhver annar gæði fyrir ofan þig. Galaxy Samsung drastið maður og í maður. Tókstu gæðin sem var fyrir ofan okkur? Nei, hann er ennþá. Ég veit ekki alveg hvað hann er. Æ, ég skaut ekki anskoðinn. Takk. Takk fyrir að reyða með, mestari. Ítla mettið henn hjálfum maður. Duður er að fara að prófa Apex. Mamma mín er Nei, hópa. maður, Það er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ég held það. Hvaða svora tónlist er þú að hlusta á? Nei, Steffi gengur í mig. Þegar ég einn enn og þegar... Það langar alltaf að sjá hennar nýja leik, sko. Nei, ég langar öllum að sjá eitt annað dub. Þau vilja sjá dub, frekar. Gauður ísbílinn maður, það er huge. Má ég fá hérna... Má ég fá... skotjaður, hérna í snæpur. Ert þú að fara? Nei. Herru. Nei, ég var bara að tala bróðum. Já. Nei, Bara... droppaði hjá mér. Ætlar að kíkja út til mér svona á laugardaginn. Er á laugardaginn? Já, á laugardaginn. Hvað sagði þú?
Er það á laugardegi? Já, í Hörpu. Ingi og Gunnar og ég verðum hana með Ice Cold Bás. Við erum að stríma, þú getur hort á okkur. Hvað fyrir ég, hvað verður að gera hann í Hörpunum að þér? Við verum með Fortnite Bás með þér. Ok, hvað, akkur í? Bara hjá Origo. Wow. All you do is game. Chris. What's up? Sorry, I didn't see the chat. Hvað er að gera svo lögðan? Það er hérna Fortnite stream í hérna... Hey, fuck, hvað er ég að gera hérna? Fortnite stream í Hörpu. I want to give a huge shout out to my buddy Chris Carmichael and his app Log Easy. It's a great app and you can get it in the App Store right now. Af því að vinur minn Chris Carmichael talar ensku. Það var ekki íslensku. Nei. Hey, ég fann galt. Cool boy. Chris, you still there? Say hello in the chat. If you're still there. Talaði ensku restina af leiknum. Why? Æ. If Chris is still here, then I'll talk English the rest of the... Akkur er ég að fara af? Hvað er ég að hugsa? Já, bara að segja, við erum hringum með þá. Stefán Atleir. Það er gott að sjá það, Aron. Mér vantar snæperskot. Já, ég droppaði fyrir það, þú bara fóst, þannig að... Ok, ég kem núna. Það var svo mikið að fólki að tala um það, ég bara mista alveg... Ég er komin til inn. Let's go. Já, hérna. Takk. Má ég fá hana mín í það? Það er ég. Stefán Alli Master, what's up? Skilaðu spói síta... Ég sjá frá action. Hvað segirðu? Já, förum bara... Nei, við sí sem action. See action? Já, förum í sónið. Ég var að taka... heyri, áttu shotgun skot líka? Á ég shotgun skot? Já, ég á. Shout out, Lee. Takk. Jói. Hvað taka það? Takk. Takk. Já, ok, hvert viltu fara? Já, Búkalla, hvert eigum við að fara? Hvað er actionið? Já, auðvitað. Polar. Farið hérna? Nei, ekki Polar sko, það er allir búin að beila. Beila það sko. Kíkja á rauðamarkinu. Hata bara. Ó, ok, þannig. Já, ég er með þetta sko. Ok. Vinnum við leikinu eða fyrir yngra? Kveikja í íspilnum? Já, klálega. Já. Já, ok, nice. Shout out. Já, gaur, ég takk fyrir að followa mig. Íspila remix dæmi, þetta er alveg beng sko. Hvar varstu að hlusta? Fórstu á hérna Discord eða? Já, Discord, ég geta Discord eða. Það kemur á Spotify, ógeðslega fljótlega. Nei, veistu, þannig að gæðin er alveg búin að auto-tína annað röddinn alveg í ruslatunni, en það er skítið. Já, Inga sko, það er ætti. Já, gett, beat hjá Inga. Getur lesið sér komið aftur. Harald Nilsmjörn Helsmjörn. Skrifaði Spoisi Dr. Lupo kveðið á ammæliskónginn. Hver er betur að snæta? Dr. Lupo. I'm Dr. Lupo and I know how to snipe. Jeez, maður, hvað er þetta? Það var eitthvað hryllingur sko, ég fekk fall damage þetta. Ég var að fá heart attack hérna sko. Svo heimskulega þjá mér. Viltu jumpjörn? Já, takk. Ok, það er bara hérna. Ég er að spá ég að leyfa Ice Cold is best að spila í næsta leika þegar hann er að standa sér svo vel. Hvað er sjöginn? Ice Cold is... Stefán er meistari, na. Vissirðu að þú getur gert svona... Getur þú lækkað í streaminu þínu? Ég? Spicy Dr. Lupo. Ég er svona að horfa það. Sér, ég get miðað í loftinu ef ég hoppa svona. Ég er að miða í loftinu. Magna. Ef við náum í svo döf, hvað fáum við þá? En hver er að horfa það? Ég er ekkert að horfa á það. Er þú að kerja Bendis? Það getur verið... Er hljóð hjá þér? Ég er ekki hljóð í hann. Ég held að það sé bara, annað heyrnartólu sem hann er með eða eitthvað. Stefán er meistari, blessaði Birgir. Ég held að Steppi sé bara með ómikið af vírusum. Það? Já, heyrnartólu mín. Getur það passað? Þetta getur bara verið heyrnartólu mín líka.
Það er P90 en að þú vilt, ég hata P90. Ég er góður. Guð, fílar ekki P90? Nei, ég án ekki. Er einhver hérna sem er með Apex, sem langar að spila? Hvað kostar það? Hann er frýr. Eða þú veist, hann bannaði 16. Það er nýju Fortnite-leikurinn, eða? Færið borga fyrir YouTube, já. Hérna, Origo borgar okkur fyrir að spila þetta hérna. Guð, hann hvað er þetta með P90? Er þetta bara í PC? Origo, þetta er líka í PlayStation sko. Origo borgar okkur fyrir að spila. Steffi, hvað er þetta með Gigabyte? Ég veit ekki meður. Ég ætla að taka hérna Bandages en ég tók á vart gráa ER. Ræðilegt. Við erum að fara að tapa núna. Ok. Gjörðu þetta akkurat sem ég þurfti. Hoppir í bílinn til... Það er enginn hérna. Líka erum á stað þar sem enginn fyrir á. Heitir þetta í Snapchat? Já. Við kíkjum á þetta. Já, kíkjum á þetta. Þetta er 22 sko, ég veit alveg hvað það er. Afi minn og frændi minn vinni á Origo. Hvað er frændi henni að gera í Origo? Segðu mig það. Í hvaða deild er hann, veistu það? Er hann í markaðsdeildinni? Er hann í söludeildinni? Er hann í búðinni? Herru, ég var frá nýtt starf. Já, þess vegna spilir þessu auglýsinga þegar við fáum pening fyrir það, Kristoffer. Origo borgar okkur pening fyrir að setja logoið hérna. Sjá? Þetta er auglýsing, hérna Fortnite livestream er í boði Origo, við séum það hérna. Hvaða massive build er þetta? Ég er að Ég þóra ekki þessu. útskýra fyrir fólkinu hvernig við fáum borga frá YouTube. Í squad. Ok, það er gaur á mér. Nei, gaur, ekki fara í hann. Hann er á mér. Hann er að nauðga mér. Ok, hann sér mér. Ok, hann er... Alltaf þá. Ok, Anna. Hvað... Sweater. Voru sveru. Þú veit það er hann fucking... Ég kom tíklaði. Steffi, Anna, Viktor þarf sko kofi. Hvað segirðu? Ég held að Viki þarf sko kofi. Ég er að koma. Sorry. Fuck. Hvað það gera bara með 3? Það er besti staðurinn. Það er fyrir þetta. Þetta er einhverju miklu tryhard sko. Obi, það veit... Eyjar, nota eyjar. Sýnir þetta miklu tryhard sko. Það er að gera. Það er að virka sko. Ef dröfum. Kemur. Já, auðvitað, þetta er fyrst í því. Skrítið. Ég vil sjá það að fara í trappið mitt. Þetta var hræðilegt maður. Gunnar, ertu þetta ennþá eða? Ok, ég veit alveg gert það. Af því að þá myndi enginn horfa, skilur við. Myndi enginn horfa. Hvað ætti að gera, Gunnar? Hérna, Stefán. Guður, má ekki Gunni koma? Hvað, er ég ekki náttúrulega góður fyrir það? Nei, hann bara í skotið eða eitthvað. Hvað segirðu hérna? Það var hann að Spoisi Kongur hann að spyrja hvort hann má koma. En þú veist, er ekki full lobby eða? Sko, Ice Cold is best ætlaði að spyrja hvort hann ætlaði geti komið. Hann ætlaði búin að vera að horfa allan tíman, sko, hann að... Og ég ætla að lífa eða? Ég ætla að spyrja hann Trannion hvort hann sé að koma. Hver var að koma? Ok. Nei, hann já. Sælir. Hvað segir Kjellin? Fólk er að fíla ísbílinn. Hæ!
Nei, það var flott lýsing. Já, takk. Ég uppaði kvöldi á streaminu 1000 bitrate. Hvernig? Bara fór í settings og gera það. Þannig að betur gæðin. Það var settings, það er ekkert mál, sko. Hvað heitir þetta Discord? Mér langar að hlusta á þetta. Herðu, Discord. Það er linkur í description. Hérna. Jú, hvað ekki? Nei, ég er að fara hér núna. Já, bílinn, já. Opni, hvað svona? Það er myndir. Ég ætla að tjekka það, sko. Já, er það það? Nei, ég ætla að fara hér. Hvað ætlaði Davík að kíkja það? Eitthvað remix eða líkt, það er miklu betur. Hvað heitir það, Stefán? Hæskóst eða? Hérna, þú varst að spila um ykkur áðan, takk fyrir leikinn. Hérna, ég ætla að leiða okkar manni Tranjón að spila. Á ég þá lífa það? Já, sjáumst, það er gaman að spila með ykkur. Já, sömuleiðis. Spilum saman seinna, kóti í hörp og uttímið svona. Já. Sjáumst. Sjáumst, hvað við spila með þér. Hvar settur þið lagið? Bara í spjallið. Stefi, leiði Gunnar að koma. Gunnar, Viktor, ef að leiða Gunnar að koma líka það? Já, maður. Hvað segir meistarinn? Þú ert búinn að vera að horfa allan tíman? Sælir, sýtliti. Sýtliti. Gunnar, þú kemur í hörpu. Það stendur hérna frá hann, þú kíkir. Dressir. Búkallar að carry hérna með mér. Búkallar að carry hérna með mér. Big carry hérna, sko. Hvort ef að taka Marshmallow eða Cuddle Team Leader? Ekki Marshmallow, please. Ekki Marshmallow. Ekki pickaxina, sko. Ekki sína mér þetta. Új, maður, ég æli. Takk. Ég ætla að refresha kameran. Ég ætla að vera sokkerskinn, ég ætla að vera mest í ég var að fatta að ég er með Apex opinn, sko. Guður nótt. Opni bílinn. Opni bílinn, já. Ég er að láta kamerunni restart henni. Þetta er bara smá að treið, sko. Ég er að syngja. Hoppin í bílinn, Stefi. Hoppin í... Er þetta einhver nóg? Hvað séu, hver er þetta? Já, er þetta einhver nógbæn í það? Þetta er Ezekiel Karl. Ó, ég er svo ljótt bakni. Ezekiel Karl er að fara að vera stærsta rappdótið á Íslandi 2019, samkvæmt Inga Bauer. Nei, það segir nokkuð maður. Já, ok. Shit, sko. Herru, við erum að droppa í Mexíkó. Með eignum til Mexíkó. Hvað er að gerast laugardaginn? Það stendur hérna fyrir ofan. Hvað er að gerast laugardaginn? Sjekka það á ég. Gaur, að það er búið að spyrja svona 80 sinni það, sko. Já, fólk... Hvað er að gerast laugardaginn? Sjekka... Ég er ekki síðan. Segðu þú hana? Hvað er að gerast laugardaginn? UT-messan í Hörpu. Jaha, hvað er að gerast laugardaginn? UT-messan í Hörpu. Nei. Hvað er þér að gera þar? Það verða risaðilur í vélmenni og fullt af vélmennum og eitthvað. Það er fullt af einhverjum vélmennum. Já, við heyrum mér, hvað? Hæ? Ég sagði að lukka på boxing match. Heyrist alveg vel illa í þér. Ég veik á þetta. Fokkaður upp. Herru, það er allt og margir. Ég var að koma eitthvað annað eða? Ég var beila að fara að hinga. Ef við var að lífa leikinn og fara í annan, eða? Ég lendi bara einhvern stað að skjöpta. Eða það gett í. Já, við lendum allir á sikrum stað, sko. Gaur, stráðar, heyrðu þið ekki í mér, eða? Nei. Það heyrðist mjög illa í þér að því þú settir mækinn svo nálega. Það var eins og verið að kvíslega mækinn. DM að Insta. Við erum að fara að vinna Logan Paul KSI. KSI vondi að því að Logan Paul trippur. Nei, hann trippur ekki fólk. Nei, kjaftaði maður. Logan er að fara að klappa niður. Hvað sagði þið? Herru, við ætlum bara að lífa hann leik, sko. Þetta er bara búið. Já. Jú. Hann er dó, koma. Ég tek bara rogue og slátar allum. Sjáum að Tranjón var að snæpa ykkur 111 metra. RIP Viktor. Já, tökum hann að strafur.
Fólk er spennt fyrir Apex, sko. Ég held það sé alveg. Það er fact. Er það að lífa eða? Það er einhver lítill default að reyna að finna mig í vatninu. Hvað er fokkan verið í gangi? Ég ætla að klára hann default með pumpinu minni. Hvað er fokkan? Realm Royale. What the fuck, maður? Hvað er þessi default? Hann er á mig bara. Ég er að koma. Hann er eitthvað að reyna að finna mig hérna. Ó, fuck, það eru 3 gæðir hérna. Það eru 3. Skjóta maður. Hvað? Stefni? Stefni, það er að frétt. Stefni. Það er að frétt. Ah! Hvað maður, alltaf 26. Raids, tökum hann. Beint í annan. Oh my god, þetta var hræðilegt. Gauður, þessi leikur er búinn að vera til í svona 1 dag og það er allir að tala hann. Hann er bara alls þar í feedinu mínu. Gauður, Stefni, hvað er það ekki back? Gauður, Backpressi. Gauður, ég tek 70 back. I like that. Wow, good timing. Ég tek 5. Gauður, það er hræðilegt að vera backbench. Hvað er þið Viktor að taka? Gauður, þeir eru eitthvað... Ég er ekki frá. Ég veit ekki hvað klætir ég notaði að bella eða snúfél. Realm Royale. Þetta var ekki raid, sko. Þetta var ekki raid hjá mér. Clubbed up the movie. Er Viktor slögt að þeirri sýrum? Ég faldi margt. Hver er þetta Tómas Ingur? Úi. Hvað sagði þú? Úi? Já, ég sagði úi. Vorum alltaf Hann er ekki byrjað. einhverju bulli í Veslu og eitthvað. Þykist þeirra stærri vorum að gera eitthvað þætti í 12.0 og ég veit ekki, það gátt ekki að losa sig við okkur. Nei, mættir aftur og það er miklu meiri kraftur. Já, þau eru eitthvað buried hatchet að fá grein í korterinu og spila á blöðsballinu og eitthvað. Það er skoðast að byggja. Hvað ætla hann ekki að syngja? Það er skoðast að það. Hvað er í gangi? Alright guys, Við erum búin að heyra nýja lagið með Lil Pump, eða? Nei, við erum að landa saman hérna í Happy Helmets, krakkar mínir og fólk. Ó, sorry, fólk og manneskjur, við ætlum að landa saman í Happy Helmet. Happy Hamlet. Það er ekki Hamlet, nei. Ójú. Nei, gaur, það er Hamlet. Allir er fyrir Hamlet, Ég ætla að spila flóna, við ætlum að chilla, við ætlum að hafa gaman, þú veist, það er ekki sem þetta snýst að chilla og hafa gaman og spila Fortnite og... Spila flóna. Scary, bitch, Lil Pump. Ég veit ekki hvað að tala sko. Kristoffer Eli var að segja þetta. Allir eru sjúkir í mig. Hvað er flóni? Ég lendi í því, þeir eru í tíma. Já. Ég horfið á kennaran og þeir fáið stampu. Ég hef aldrei lendi í. Ekki? What? Nei, bara þegar mamma þín var að kenna mig. Hvað er að gera sér það strákar? Fuck! Fuck it. Herri, ég ætla að skipta ramma fyrir uppkomin, það er löngu komið tíma og nýjan ramma sko. Ég ætla að taka svona lilla pásu, skipta ramma og taka Apex, að þetta er síðast leikurinn. Chatti verður að droppa inn í Savage eða eitthvað sko. Þetta var alveg geil. Gauður, mér er alveg sama hvort ég getur tekið meira en ég í back sko. Ég get ekki meira en þú. Já, mér er alveg sama sko. Þó ég sé 14 ára. Já, gauður, mér er alveg sama sko. Nei, gauður, ég get ekki 10. Nei, ekki tala. Getur það ekki. Gauður, ég er ekki neitt í keppni sko.
Jú, við erum að keppa hver ætlar að vinna þetta Victor og Rea. Gaur, ég er komin aftur. Ég bara sleif í 60 sko. Bullshit. Gaur, já. Nei, ég segi svona, þetta var tjók. Ég sko. Búkalla, hvað? Ertu 16 eða? Ha? Ertu 16? Nei, ég er að verða 16. Og þú ert bara í hérna... Lítill bjakkur. Í World Class og á fullu? Já, ég fekk kort fyrir ára og byrjaði bara að mæta sko í sumarfríi. Byrjaði bara að mæta aðna bara on that everyday pro bara 6 dagi við allt sumarfríi. Fíla, Gaur, fáður Apex, við viljum að tjekka á honum. Bara að vera weak ass. Með sixpack. Gaur, þetta er sjúkt komment, ég er ekki að fara að svara þessu, þetta er fucking ógeðslegt komment. Það er bulk season, hvað heldur þú? Oh shit, ey, Búkalla, ertu með minishield, ég með big shield úr þig. Já, ég með minihjald. Yes, ég sé. Right man. Hvað er maður? Ég er að hinn með hemlið. Hvað gerir óhug? Nei, Gaur, ég get ekki haldið á big shield. Hvað? Get ekki haldið á big shieldinu fyrir þig. Ég var alltaf að sjá. Ok, jú, ég held bara hann. Ég er óhug. I'm coming. Það er í þinn. Við erum sjokka. Nei, Hérna, eftir það. Það er að passa. Ég fann minishield, ég ætla ekki að gefa þér. Motherfucker. Það takk því að hann er bara hérna. Getur þú kerið á medkits eða? Já, ég er með 1 listplus. Oh my god. Takk. Ok, þannig að ég skal kerið á ministar. Gaur, ertu svona no-joke að bora annars í tunnusneiðum, ertu bara að segja þetta? Æðið. Ha, hvað sagði ég? Það er eitthvað gæi sem er að bora ananas í þunnum sneiðum. Úi, hvað fóðið þið það? Gaur, herra Hnedsmjör. Ó, ok, þá er hann ekki fóðið Hann er að vitna í það. Hefur ekki heyrt til það? Obviously. Þetta er keira? Jú. Ég tók slurp í staðan fyrir 2 medkit, Ég get tekið 1 slurpinn og þá getur þú karjað 2 medkit. Slurpinn, ég skal taka. Ef ég styrir með henni, ég skal drekka hann. Þetta ekki verið að drekka slurp sem gefur 75 fyrir. Eru þið að henda grenades, eða? Ekki. Það er annars slurpinn efstur. I'll be on the trench. Hvað er slurp? Anna, Búkalla. Hver vill halda á slurp? Ég vil drekka slurp. Ég ekki bara. Það eru 2 slurpar. Hvað kemur það? Hvaða meistar er þessi Viktor? Hvaða minni sem það tók á mér? Bara segja og skrifa hvaða meistar er Viktor. Ég er Viktor. Ok, þú gefur mér minis og ég fæ hana að verka. Það er eitthvað Viktor í chatinu. Þannig maður. Já, ég meiri mest en hann. Guður, hringurinn sko koma, er það að koma? Verður, kvöldu. Já, alveg sko, Gaur, ég er með Rift to Go, vil ég það? Kvöldu. Ég? Strágar, ég er með Rift to Go, komið. Ég er ekki að fara að taka þetta mekkit, sko. Strágar, ég er með Rift to Go, komið. Þetta er minis þá. Strágar, Taktu slurpana 2 í staðan fyrir 1 eða 2 mekkit. Strágar, ég er með Rift to Go, hættu þessu rugli. Já, Guður, býttu, við erum aðeins að, hérna... Þakkina? Ég ætla að taka þetta Rift to Go núna. Upp á þakkinu og svo 1 hérna. Strágar, ég ætla að taka þetta Rift to Go núna. Nei, Guður. Komið, ég ætla að taka Rift to Go. 1 hérna og svo 1 hérna. Komið, hættu þessu rugli, ok. Ég er að fara núna að taka, ok. Býttu rólegt, gerla. Guður, chill. Alright, go. Við máum trista. Ok. Ok. Það var sleppur. Völdur. Ég var náttúrulega flugvél, Bara, hvað sem er, þau erum bara inn í sjónið. Blessaður, þú miklu meistari, Pancake Monster. Við erum bara að spila Apex. Það er sem fólki vil gera. Það var einhver að droppa flugvél. Það er flugvélar, já. Það eru 2 á flugvél. Það er 2 flugvélar. Ef að fæta þeir að beila. Það er fóri. Fæta? Okkur ekki fæta. Get on the track. Ég veit ekki alveg hvað það er og hann er.
áður Og ég hitti og 50. fór strax úr. Third party þetta. Er þetta 2 tím eða? Ok, þú ert sko 1 á þér. Just saying. Nei. Ég get ekki þetta. Hjálp. Þú hefði ekki að elda mig. Hann er one shot hana. Fokka mig brá maður, holy shit. Nei, dritt á hann. Hann á. Gæja. Það fúkist þess, man. Oh shit! Það er nokkan, nei. Fyrir ég er búinn með material. Hvað er í gangi hérna? Ég gefist upp á Fortnite. Ég líka. Ég ætla að fara á Discord. Ég er farin á Discord sko, ég ætla að fara að gera eitthvað allt annað. Flott hjá búköllunni. Herri, ég ætla að henda mér á Discord. Það er hérna... náður ekki endan, tímit. Ég sá hvað gerði sko. Eminem Vibes. Flestu kills sem ég fengi eru 5 eða 10 eða eitthvað. Strá, ég er að fara að byrja nýra vinna morgun, ég er ógeðslega spenntur. Eminem Vibe, og yeah boys. Ok, ég ætla að setja á eitthvað annað. Þarna spila músík. Þetta er upp á slæmandi flónuplötunni. Stráka. Þetta fórst á, hafði enga hugmynd hvernig þetta væri á. Á ég á einum kvöldi myndi að þetta breytist dag og allt. Ertu tilbúinn að leggja þig og allan árið fram. Ég fór á stað. Frekar ungur en það var já allt í lag. Fullt af seti sem ég þurft að glíma við. Þurft að læra fyrst að díla við og vera sjálf á mig, ok. Þeir ekki sitt að þess að grínast með Ég þurfti að leggja mikið undir, ok. Þetta tók ég pínu á, náði ekki einu sinni að sjá. Mamma spurði hvort að ég sé ok. Svo ég horfi á í kringum mig og ég sé að hvað ég vel. Fullt af góðu fólk í kringum
þetta fara stað. Hafði enga hugmynd hvernig þetta væri að. Á ég á einum kvöldi myndi þetta breytist á ég allt. Ertu tilbúin að leggja þig og allan á ég fram. Ég fór af stað, frekar ungur en það var allt í lag. Fullt af seti sem ég þurft að glíma við. Þurft að læra fyrst að díla við og við að sjálfa mig, ok. Þeir ekki setja þess að grínast með ég þurft að leggja mikið undir, ok. Þetta tók ég pínu á, náði ekki einu sinni að sjá. Mamma spurði hvort að ég sé ok. Svo ég horfi á í kringum mig og ég sé hvað ég vel. Fullt af góðu fólk í kringum mig sem að styður við að baki þig. Átti draumum að ná langt. Allir sem ég þekki eru búnir á ég nálægt. Skálum glösum því við erum ég búnir að komast áfram. Þetta situr ekki venjulegt, ekki sjálfsagt. Tíminn að líða hraðar. Þú má koma með og öðru eru alveg sama. Nenni ekki að hugsa hvað þið fyrir framan. Þetta tíma líða af að gaman. Tíminn að líða hraðar. Þú má koma með og öðru eru alveg sama. Nenni ekki að hugsa hvað þið fyrir framan. Ætla bara að láta tíma líða af að gaman. Fer minn eigin veg, veit ég hvert að fer. Búin að gefa allt, já, sem að ég get. Hvað segir það? Er ég hættur? Ég ætla að prófa Apex. Discord, ok, ég kemur Discord. Það eitthvað að senda mér skilabóð. Origo verður með Fortnite Bar. Er eitthvað búin að vinna? Já, það er fullt af vinsmæður. Leika Roblox. Glazebox típa lítur upp og niður. Joke, þetta er komið. Það er alltaf að fóra því vorst fyrir Apex. Rip. Við ætlum að taka drastlið. Ha? Já. Kveiktu ljósir. Það er komið nýr webcam frame samt. Þú taka þetta? Já. Kveiktu ljósir. Tjekka, það er komið nýr frame fyrir webcamið. Oh damn! Magnús Þorri. Magnús er bara Sjáðu þetta Magnús Þorra. Það er ekki hérna, sjá. Já, það er hérna. MVP, hvað er þetta 15 að gera? Það er bara alveg fokkinu. Ég var eitthvað að finna, ég var eitthvað að skoða þetta. Hanna. Gunnar, 15 MVP. Þetta er flottur rammi. Flott. Herra, getur þú kveikt ljósið? Sorry, en hvert fokkanum fór allir lögum okkar? Ég er alltaf tók eitt lama heim til mín. Við vorum með svona 10 lama hérna. Það voru svona 5. Já, það er bara 3 hérna, sko. Sko, það sem að þið sjáu hérna, kæra áhörendur. Hvað er hitt? Hvað er hérna? Ég sagði Stefán var að selja með borðið. Nei, ég er náttúrulega að taka 1 og 1 heim. Kæra áhörendur, það sem að... Það voru sko 20 lama hérna, Stefán. Kæra áhörendur, það sem að þið sjáu hérna, það er að gerast, er það... Það var geima stóra. Já. Ég veit ekki eitthvað stila eitthvað svona kjafta. Við erum að fyrir Apex. Við komum með heim til okkar sjálfur, eða ekki? Jú, þessi. Þessi, hérna. Ok, tökum 1 með okkur bara til að testa hljóð. Já, það var hérna. Eru þið góðir eða, þú veist, ég get alveg kíkt, skilur, þið heyri bara í mér og segja mér hvernig þetta er, skilur. Bara helst vilja ekki fá þess. Ok, en, þú veist... Ok, ég var þér að... En Ingi, það sem að þú þarft að gera núna, in my opinion, er að þú þarft að segja fólki hvað er að gerast núna. Auddi? Með hana event, sko. Já, ok, ég skal taka 20 sekúndur að útskýra. Já, takk. Það slökk á flóðan. Þú búin að þið? Já, ég er hættur að prófa Apex. Herra, ok, komið sæl og blessuð. Gunnar Kotti Fort. Ég heiti Ingi Bauer og hann er Gunnar. Það sem er að gerast helgina er basically að við erum að fara að spila Fortnite í Hörpu. Þú veist, það verður bara opið hús í Hörpu og ekki morgun reyndar. Ekki gítar, Hörpu. Allavega, við erum að fara að spila fyrir Origo á svona Fortnite bás. Þannig að það verður bás í Fortnite þar sem að við erum með að spila sekurum megin og svo er öðrum megin á endanum er hérna tölva sem að fólk getur koma og spila með okkur í. Og þið getur spilað með okkur á laugardaginn sem sagt. Þannig að á laugardaginn tjekkja okkur Instagram, ég skal útskýra allt á Instagram. Ég er að fara núna og setja upp. Hvað erum við þá að gera fyrst? Allt í góð, sko. Hæ? Já, það er lokað morgun. Já. Og stríma, og þú veist, kynna... Við basically erum að fara að stríma morgun líka og hérna... Ég veist það að stríma 2 dagar. Týpa sem fyrir ná síðu til að kaupa tölvuvírus. Fólk í tjatinu búið að Fólk í tjatinu er íspilinu á fullu.
Ég ætla að metta þið þjálfur. Fólk í tjattinu er búið að vera að hæpa Íslandsmetan, neða íspilin. Þú ert ekki. Það er ekki gröst. Þannig að ef þið viljið spila með okkur Fortnite, það mæti á laugardaginn. En við ætlum að stríma morgun líka. Þetta var klukkan svona 3 á morgun. Þannig að á morgun hérna verður að stríma, það var hellað. Farið yfir á Instagram og þá sjáu þið betur. Þú veist að loggar inn á Streamlabs-akkánti, það færir bara allar upplýsingar þar. Eða þú veist, sama setupið. En hérna. Já, ég ætla ekki að gera það núna, sko, af því að þá dottir þú kannski út. Já, ég er ekki einu strengi. Það er bæ, Stefán ætlar aldrei að spila. Gauðir Apex, maður. Ég sagði akkur ég minnst ekki. Já, þú tókst meira að því. Nei, ég minnst ekki maður. Það sagði okkur. Ég get ekki tekið lengur núna, en á morgun. Hann ætlar að mæta. Mæti kannski. Glazebox best fan. Ever. Glazebox svo mikið fan. Já, hann breytir sér, Glazebox breytir nafninu sinni í Glazebox best fan ever. Þú veist, fyrir okkur, sér svo. Lama er bara komið í matinn. Lama? Sendi mækur, það sést ekkert hvað er að gera. Ég veit það. Herru, komdu með kameruna. Ég er að selja það. Hæ? Nei. Hvað er í gangi? Gunnar, ég fíla þegar þú gerir þetta. En ég fíla meira þegar þú ert í glasi þegar þú gerir þetta. Ég fíla meira þegar þú ert í glasi þegar þú gerir þetta. Glazebox og stelpa, komið sæl og velkomin í vlogg. Stelpa? Hvað er hvað að stelpa? Við vitum það ekki. Komið sæl og verið velkomin í vlogg nr. 56. Í dag ætlum við að verið PS4 auðvitaðmessunni, kannski verið með fjast. Það verður fjastring, sko. Er það málið, já? Finnst ykkur ekki gaman að mynda alveg svona litni við og svona aðeins að þurrka? Við sjáumst. Takk fyrir Sjáumst. Sjáumst. Fyrir eitthvað meira? Byrju, ég veit hvað þið þurfið. Við taktu boxið hana. Já, lammaboxið. Já. Ok, en hvað með pluggatinn? Boxið? Hvaða box? Já, tökum við borgum. Boxið hérna svart, blá? Þetta? Já, þetta box. Það er bara eitt box. Æ, pluggatinn er fucked up. Ég gerði það líka. Bara til að setja í, þannig að það skemmist því. Ég held að Stefán hafi gert þetta eins. Nei, gauð, nennir please að snappa og sýnum hvernig það lukkar. Það er ósvært að gera. Það óka að bættu. Hvað er það að byrja á morgun? 10. Strákurinn var á nýjan bíl á morgun. Ha? Þetta var á bílunni? Ég var ekki á díl Porsche. Það er alltaf detta af í bíl. Það lánaði hann Porsche í halda. Það er hún kett, sko. Ég vært alveg að grínast. Þetta var bílunni, eða? Þetta er frá Porsche. Þetta var bílunni, eða? Stefán var ekki hinn. Stefán var ekki hinn, það er Porsche kallinn. Gunnar, nefn. Herru, ok, gætt að sjá, strákar, hérna. Herru, Ingi, þú fær kristall á mér og þú drekkur ekki neitt á hann. Nei, bara segja. Bye. Ó, já, við ætlum að spila meira. Eða, ég ætla að spila meira. Bílinn, já, hoppin í bílinn, já. Ísbílinn er sjúkasta lagið, strákar. Ok, ég er að kalla á hjálp. CSGO, nei, ég er að fara í Apex Legends. Ég er að kalla á hjálp. Er ykkur sem eru á Facebook sem langar að deila sig í ykkur svona grúpu? Heyrnardál. Stefán, þarf það að neyða stundum kúan með peningi að ræna honum. Hvað, þekkir þú stunda? Nei, hvað er Apex? Hvað er að gerast? Hvað er að gerast? Hvað er að gerast? Stream bara fraus. Streami fraus. Oh yeah.
Ok, let's go, slökkuljósin. Já, ég til að... ég veit ekki hvað tala höndla þetta. Það verður skemmtileg tilraun. Þú vilt slökkuljósin. Sjáum hvað gerist. Ice Cold was taken. 0 kills. Ég ætla að fara ekki um þjálfunina aftur. Krassaði leikurinn eða hvað er að gerast? Ok, ég ætla að loka draslinni, ég ætla að loka Discord, ég ætla að loka til hann að við séum með bara no pláss. Herðu, bless, sjáum sérna. What? Hvað er að gerast? Ha? Höndlar tölvan ekki... Höndlar tölvan ekki Apex Legends eða? Það væri ágæðin skellur. Það væri hræðilegt að tölvan myndi ekki höndla Apex Legends. Það væri ekki gott. Herðu, mér langar að þakka þér kærlega fyrir stuðninginn, Ice Cold is best. Þú ert búin að vera með okkur bara ógeðslega lengi. Þannig hringi herra og láta að senda mér aðeins í þinnum snöður. Brynjar Már, blessaður. Gott að sjá þig. Þú ert náttúrulega frændans Gumma. Gumma mistara. Gummi er náttúrulega bara mistari. Gummi er meistari. Ég er aðeins að prófa hérna Apex leikinn. Þetta er að lótast hjá mér. Þannig að engar áhyggjur. Þarna. Svona. Steindi aðið fótboltum með Björgvin Pál. Ok. Ok, yey. Aha, ég kannski loka Fortnite áður en ég fyrir Apex þá ætla ég loka Fortnite. Það getur verið sniðugt. Þannig ég sé ekki að rauna 2 leiki. Ice Cold is best. Ertu ennþá að horfa? Kommentaði já og ertu ennþá að horfa. Það er allt koma. Fortnite. Hvað getur þið sagt? What? Þetta er ógeðslega skrítið. Þetta er viðbjóðslega skrítið, sko. Svona. Bogi Hauksson. Hver er... Já, Bogi Hauksson er mistari. Svona. Nú er eitthvað að gerast. Hæ Finnur. Finnur, Gunnar var þetta rétt af hann. Gott að sjá þig. Gaur. Finnur. Óli Krummi blessaður, við erum að testa hérna Apex. Viltu spila með það? Ég ætla að adda þessum vin. Hvernig ger ég það? Ég kann ekkert á hann leik, sko. Addaði mér, ég heiti Ice Cold was taken. Addaði mér. Ef þú vilt spila. Finnur, við áttum svo góða stundir saman þarna á Akureyri. Finnur, wow. Hún höndlar ekki hennan leik, sko, tala hann. Takk mig. Origin. Viltu spila með?
Wow, select a legend. What? Hvað að gerast? Ég fekk ekki neitt training. Óli, hvaða legend á ég að velja? Það eru... þetta cool leikur, maður. The ghosts of wind calls our victory. I've got everything you need. Ok, Óli, Finnur. EA. Ok, your squad. Mér langar að... Ég veit ekkert hvað að gerast. Blessaður Alexis. Oh my god, heldur þetta cool leikur, það grínast? Let's land here. Let's land here. That. Dropping in. Hang on. Hvað segir menn? Blessaður, við erum að spila hérna Apex Legends. Þetta er eitthvað annan nettur leikur, sko. Já, ok, þessi leikur lúkkar ógeðslega vel. Þetta er bara svona reaksjón að ég er að spila hann í fyrsta skipti. Ég hendur að lækka gæðin, sko. Ok. En hvað er vopnin? Oh my god. Ég ætlaði að fara í training fyrst. Guður, Óli, ég var að spila með þér, sko. Hvernig laggar þetta? Eru þið með hérna vopn fyrir mig? Get ég keyrt hann á bíl? Nei. Þessi leikur lúkkar miklu betur heldur en... Hvað er ég að pikka upp? Þessi leikur lúkkar miklu betur heldur en hann að Blackout, sko. Svona 10 sinni betri. Wow. Þetta er leikur sem ég get alveg séð sjálfum að spila, sko, ef ég er eitthvað góður í honum. Hvar finn ég byssunar? Gaur, ég væri til Jón Gnarr, sko. Ég veit ekki af hverju, en ég fæ svona gott væpa á þessum leik. Mér finnst grafíkin ógeðslega nett. Hvað er þetta sem ég held að verða eitthvað sprengja? Helmet here. Level 2. Hvað er að gerast? Let's explore this way. Ok, ég er búinn að fylla öll slottin mín. Er þetta zipline? Get ég... What? Ó, þetta er nett. Þetta er eins og í Fortnite. Þeir eru örugglega að vita... Ó, er þetta byssa? Ó, já. Hvar sé ég inventory mitt? Ok, get. Get ég sett? Nei. Ok, þetta er geðveikt. Það eru fleiri að horfa á Tiffy núna. Já. Ok, fyrir mér rétt átt. Óli, spilaði með mér. Addaði mér. Geir. Gotta hop up here. Gotta hop up here. Choke. Contact with hostile. Let's go this way. Þessi leikur lúkkar ógeðslega vel, sko. Let's go this way. Hvernig sprinta maður? Já, þetta er að... Calling upon nature's strength.
Let's explore this way. Óli Grís, já, það var flott að fá hann í Fortnite livestream. 1 minute remains. The ring is close. Það var fólk að segja mig að þetta væri bara alltaf besta sem að Battle Royale hefði upp á að bjóða. Óli segði það, já takk, gef mér eitthvað byssu. 45 seconds, rings close. Má ég fá eitthvað byssu? Guys, can you hear me? Er ekki voice chat í þessu eða? We're close to the ring. Sammála, hafið þið prófað hann leik, þið sem er að horfa. Let's explore this way. Hvað er það? Assist knock. Down down. Enemy taken out. Reloading. Hver með þetta ammo, sko. Reloading. Recharging my shields. Ekki hvað erum að gera. Spotted, taking fire. Þessi leikur, hann lúkkar ógeðslega vel. Target spotted. Attention, the champion has been eliminated. Good, champion out. Æjæj. Já, smá heila feelingur þessi, já. Lúkkar ógeðslega vel, sko. Langar ykkur að spila leik með mér að Halo meets Battlefield. Getur ykkur spila með mér að? Já, ok. Jojo. Level 2. Get. Ok, wow, hvað það er cool leikur, maður. Fuck. Ok, let's go. Red Dead feelingur í þessu. Já, þetta er ógeðslega cool leikur, sko. Ég vil fá að heyra frá ykkur hvernig þið fílar hann leik. Minn maður Finnur hvað kom til ákvæmst að horfa á okkur spila þetta. Nei, þetta er ekki We're in this together. Remember that. Today will be our day. Fight Rika. Powered up and ready to go. Lama. Það lama í velun. Minn maður Finnur. Introducing your champion. Hold your breath. If you have a respiratory system.
Minn maður Finnur. Ég fíla. Minn maður. Herru, við erum að ákveða hverju velun. Scanning the area. Round 1. Beginning ring countdown. The map says not all of us are inside the next ring. First blood. First blood. Akkur í vélmennu bara með kallnarsveit. Já, það þykir frábæður okkur að þessu. Takk, Harry. Kannu með það? Reloading. Nei. Guður, það er örugglega allir vélmennu með kvenmannsrödd, sko. I am taking fire, friends. Opening fire on the enemy. Reloading. Hostile close. We're spread out a lot. Look at the map. Hostile running. I'm spotted. Contact with target. Taking fire. Contact with hostile. Contact with hostile. We should go. Shot at. Reloading. Contact with enemy. Contact with target. Hostile right here. Looks like aiming isn't your strong suit. Ha, damn. Þessi leikur nú meira rusli, já. Þetta er bara nýr leikur, gaman að prófa nýja hluti. Contact. Hostile close. Over here. Í þeim klippur, já, finnur lífsveila hann. Hann er að fara líka með við. Þeim langar að prófa svona leik. What? What the fuck? Hvað er þetta? Hann lífgaði mig við. Erum við inn í sónunni eða? Já. Ég ger eitthvað fyndi. Við fyrir láta Finn sjá það. Er ekki með neinu vopn eða? Akkur get ekki talað um fólki.
Contact. Hostile right here. Væntanlega einhvers það, já. Já, þetta Apex Lexus maður. Hann lúkar vel. Contact on my marker. Hver spila með mér Apex Legends? Addi Ice Cold was taken. Þessi leikur geggjör, já. Herru, hann bara eitthvað 20 gig. Þú downloadar eitthvað það er búið til eitthvað EA-account og eitthvað. What's up, guys? Þetta að dansa, eða? EMOV party, hann geta allir spila með. Choose from a... Gauður, ég ætla að follow hann leika á Instagram. Time to see if all those drills have paid off. Time to win and stay alive. Fly fighter. The end is decided. Trust it. Myndalina frúsin, já, ég veit það. Let's land here. Apex. Game. Hold your breath if you have to breathe. The hype is real, sko. The Farm. Blessi. Þetta Apex Legends maður. Hann nýr Battle Royale-leikur og fólk að segja að hann sé með það besta, þú veist, búin að blanda saman allir í besta Battle Royale-leikum. Ógeðslega cool að lenda þetta saman eitthvað. Þetta er gæðir maður. Hann er eitthvað gæðir. Attention. First blood. First blood on the enemy. Caution, service shaft. Þetta takk fyrir, ég kann að mynda. Gaman að sjá þig, gott á sér, mér líður eins og þetta bara hanga með mér. Round 1, beginning ring countdown. Erum við inn í sjónuna? Nei. Þannig. Scotty. Repairing my damages. No ammo. Gauður, shame, skal gull hendileginn spila mér þitt. Gauður, takk maður. Ég verið til í hérna
Væri til í teammate, sko. Gefur ammo. I need more ammo, guys. Ok, þú ert svo mikið troll. Hættu að trolla mig. Guð maður, ég að lasa. Ég finn svona... ég er mega spennt. Vel gert. Ég er bara... já. Ég er svona... pirrandi, verður ekki með nóg ammo. Hoppar í bílinn. Level up. Get. Ég ætlum að gefa lama á auðtímissinni. Apex Legends. Powered up and ready to go. The match is on. Let's do this, brah. Today will be our day. Fight Rieger. This is your champion. Þetta eitthvað annað nett dæmi, sko. Let's land here. Hold your breath if you have to breathe. Fíla soundeffektin í þessu. Hvað segir þið, Finnur? Ertu að fara að græna leik eða hvað?
Ég ætla að spyrja þig hvort þú getur postað inn á tölvuleiki sem falla eitthvað að ég sé að streama þessum leik. First blood on the enemy. Round 1. Beginning ring countdown. Leikurinn er PS4? Já, gauður, addaði mér. Ice Cold was taken, spilum saman. My man Finnur. Ég bara með eina byssu. Gauður, hann er með grappúl. Svona er hérna. Let's check out this way. Er ekki voice chat í þessum leik? Já, hann er frýr þessi leikur, sko. Ég er einn. Ekki með skvaturinn mínu. Það er ekki snið. Ég elskar slæta. Wow. New kill leader. Heads up. Get ready. It's zipline time. Þetta er ógeðslega svalt. Ekki málið maður. Ætlar að downloada þessum leik og spila með mér eða? Ég hef kannski spilað til minnatis. Já, gaur, ég ætlaði bara að segja, þú veist, ef ætlaði að downloada þessum leik og spila með mér, ég hef kannski spilað til minnatis. Hvað byrja þetta? Þú veist, ef ég fer hér þá veit ég ekkert hvað ég er að gera, sko. Just, ég veit, ég skil hann leik ekki, sko. Laggar hann eitthvað mikið, eða? Ok. Þetta er sama, sorry. Nei, er Jojo að fara að carrya? Like that. Segðu hann að adda mér, ég veit ekki hvort það sé voice chat í þessu eða hvað, ég skil ekki neitt hvað er að gera. Ég er eins og eitthvað vanviti sem veit ekki neitt hvað hann er að gera. Mér langar að prófa þetta siflan og ferja úr sónunu. Slatta lag, já. Ég þarf að minnka gæðin bara, held ég. Ég myndi halda að laggi vera þegar allt og góð gæði. Svona. Wow. Model detail, effects detail. Svona. Nú ætti laggið að minnka. Spurning með source. Í OBS, ég seti leikinn í fullscreen, ekki windowed. Má sjá. Fullscreen. Ok. Team, I found the next ring location for us. Check your maps. Source í OBS. Já, ég er með source sem Apex. Þannig að kikka í myndalinn inn. Sko. Hann er að taka 3000 megabætina. Já, ég veit, sorry maður. Ég er að vinna í þessu. VSync off. Svona. Hvað meira? Ok, VSync off. Anti-aliasing, none. Texture, bara very low. Svona. Er þetta betra? Nei. Þetta er ekki betra.
Hvað er meira? Það kemur í ljós, akkur get ég ekki labbað. Það er búið að fucka eitthvað í tökkunum mínum, veit ekki alveg. Þannig svo sé ykkur annar að hreyfa sig. Ok, þetta er samt ógeðslega cool. Ég er að vinna í þessu. Good, Apex. Nei. Ég er að vinna í því að fá okkur hellu gæði á þetta, en þannig að sé ykkur annar að stjórna þessu. Þetta er óslega skrítið. Round 2. Beginning ring countdown. Já, ok, spilum við takk fyrir. Takk fyrir geggjaðan dag. Þú stóðst þig farlega vel í þessu hérna. Hey, only half the squads are left. Oh my god, ég er búinn að fucka þessu leiku upp. Ég er ít að taka og gerist ekki neitt. Hann er bara, hann er að frozen þessu leikur, sko. Þetta Ice Cold was taken og sendu Jæja. Er þetta betra? Nei. Er þetta betra? Ég held að þetta sé betra. Þá er leikurinn ekki að fallega lengur. 9 squads left. Það er þetta þegar ég labba, þá er eins og gæðin sem fullur. Finnur og Jojo, halva squad. Sælið þriðarkettir, blessaði maður. Búinn að fara Apex eða? Calling upon nature's strength. Já, ég veit maður, sorry. Þessi leikur er að fucka þessu upp. Þessi nýja leikur. Let's go here. Já, sorry maður.
Ég að vinna í... Warning. Ring closing. We are inside the ring. Good faith. P-Gunther. Ég ekkert að finna skvatið mitt, ég bara alltaf einum. Care package delivered. Incoming care package. I love loot. Target over there. Might be something good this way. Cancel that. Enemy spotted. Target over there. Jojo, er þetta hana? Target over there. Hún Adda Ice Cold was taken. Round 3. Beginning ring Using grapple. countdown. We are inside the ring. Good faith. Calling the airstrike. Heads up, we got an airstrike on us. Oh shit. Ég hélt að ég var ekki að segja care package. Let's go here. Ah. Let's check out this way. Hostile over there. Hostile Someone's over been there. here. Hostile over there. I am taking fire, friends. Reloading. Giving my shields a recharge. Trust in the All-Father. I am repairing myself. I am taking fire. Enemy spotted. Enemy over there. Já, láttu mig vita. Annars alltaf næstu hundaður. Warning. Ring closing. Enemies are shooting at me. Taking a moment to Care recharge my package shields. being delivered. Great. Already inside the ring. Reloading. I am repairing myself. Verða ekki við ekki, nei, ég veit ekkert hvað er að gerast. 2 other squads remain. Ég er að fara að segja Victor Giving my shields a recharge. Hún kom brá.
Round 4. Beginning ring countdown. I'm gonna try looting here. Looks like we're in the next ring. Hostile spotted. Got them. Ég sé ekki á vonuna, sko. Þeir eru ekki með svona. Ég held að ég fái svona airstrike ef ég veit að setja. Airstrike mitt að hlaðast. Enemy spotted. Enemy over there. Recharge my shields. Healing my wounds. Target spotted. Target spotted. Hostile spotted. One squad remains. Let's go this way. We have the benefit. We are inside the ring. Enemy over there. Target spotted. Raining down some. Reloading. Don't be shocked. I know what I'm doing. ICECOL Wastaken says. GG. Yon23 says. You go Alpone XD. Yon23 says. Saudi Mayos. ICECOL Wastaken says. We tried. Magnús, það er rétt. Okay, Jojo, you ready? Aðalega Magnús þetta lukka vel fyrir þetta kamerun frozen og svona en Origin notifications.
Gaur, ég fíla Apex í bot, sko, hann alveg geðveikur. Hvar ertu að fara að vinna? Ég að fara að vinna á morgun hjá öryggismiðstöðinni sem í markaðsdeildinni. Markaðskall. Er ekki málið, þú varst að fara að vinna svona í fyrirmáliðinni. Ég fann þetta. Ég er búinn að samþykkja vinabeinna hérna, nú getur við joina partíið mitt. Gaur, ég fíla Apex í drasl. Shift. Þarna. Er voice chat í þessum leik eða? Jojo. Er ekki voice chat eða? Ó, yeah, radda koma líka. Geðveikt. Geðveikt. Oreo. Open mic. Halló? Halló? Heyrðu mér. Viltu koma á Discord eða? Ég held að það sé betra. Fara bara á Discord. Komdu nú á Ice Cold Discord eða viltu fara á Reezy Discordið? Það er hérna fyrir neðan, link in the description. Linkur hérna fyrir neðan. Oh yeah, Ice Cold Discord. Hendum okkur í bara Fortnite 1 eða eitthvað. Halló. What's up, Jojo? Sælir. Hæ? Sælir, heyrðu mér? Halló. Byrju, ég er að laga þetta. Heyrðu ekki mér? Halló? Heyrðu mér? Já, heyrðu þú mér? Já. Allir að koma, hann er bara að verða svo tölunni. Geggjör. Hvað er að gera með hann ef að... Hann er bara komin til halva myndi. Ekki stress maður. Hann er að koma á Discord. Ég skil ekki hvernig ég get valið mismunandi kalla því að alltaf þegar ég vel eitthvað kall í byrjun þá kemur eitthvað annar kall samt í endan. Ó, þú velur ekki kall hérna? Nei, en þú veist, ég vel kallinn en samt vel ég hann ekki, við skoðum hérna. Bleðandi? Addi komin á Discordi? Herru, ég hérna sé enga vini inn í þessu. Ertu búinn að bara restarta leiknum með það? Ok, ég er búinn að loka leiknum og sjá. Hann er samt alltaf að detta, hann er alltaf að krassa hjá mér, veist hvað það er? Nei. Og það stendur í sem er 20 hours played, þetta er bara eitthvað rugl. Búinn að taka 5 leiki og dett út í 3. Það er alveg grillað.
Herri, byrjaði að adda mér. Jojo sér það? Nei, ég með henni bara sem vin í Apex. Já, Jojo sér það og svo... Hvað heitir þau? Moltium bara, eins og hérna. Ennþá 0 friends. Þessi leikur svo meingallaður, sko. Hann svo góður, sant? Nei, núna eitthvað komið. Jojo. Go. Það ég alltaf hérna. Komið. Þið getið bara ready. Aðeins að bara þetta smá hérna, maður sjá. Ég búinn að senda þér vinnabeðni gamli. Æja, tökum við eitthvað rústum. Það að stríma þessu eða? Og talar in-game núna líka þetta? Spent gunpowder. Smells like victory. Excellent. Time to destroy more opponents. Herri, mér tókst að velja Pathfinder. Wow. Takk fyrir að followa mér núna, Finnur. Herri, ok, get. Ok, hver líderinn, strákar, í hérna droppinu? Kemur þetta smá. Og mér finnst það ógeðslega góður kostur að allt skvati lendur á sama stað. Mér finnst það alveg ógeðslega... Görmel, ég þessi mættur Iron Man 5 hérna, sko. Já, þetta bíla. 1-10, hvað gerir þessi leik á einhvern? 8-5. Moltum, eða Arnar? Ég ætla að segja 7-3. Ég ætla að segja 8-5 líka. Sem frekar gott, sko, með að hann bara kom út fyrir 20. Já, hann að fá mikið hæp, sko. Það skellur, Finnur. Herri, vil ég velja einhvern stað? Þú mátt draða. Pikka þetta bara. This might be a good place to land. Battle lies below. Erum við í streymi eða? Ó, já. En það eru bara... Eru þið báðir að streyma? Nei, ekki svo. Ég elska tónlistin í svona leik. Ég elska tónlistin, ég elska grafíkina. Þetta var hryllilegt hjá mér. Ja, þetta hræðilega lending, sko. Return to the battle, segir hann. Það verður svo hátt uppi. Hörðu, Anonymous var að subscriba. Hvað er ég að fara að deyja ef ég return ekki í battleið eða? Hvað er að gerast með þér? Ok, og að ég killdi einhvern, sko. Ég hérna fucking down, sko. Not all of us are in the ring. Það var bara einhver í hurðinni þegar ég opnaði. Tökum bara næsta... It's just you and me, friend. Let's not Þið getið náttúrulega bjargað mig, sko. Það er ég og öfa minn. Já, ég get ekki... Svo þetta sjá hvað ég get gert þetta. Ég er ekki með einu vopp, sem ég var, sko. Ég ætla að segja vopp fyrst. Og svo svona á ég. Ég hef alveg langan tíma. Nei, en í hinn hurðinni, Joe. Ég kom með vopp, Hei, þið getið komið beggja meginn við hann. Ok. Er hann að venda það? Já, hann var þarna, sko. Þannig ef þú ferð þarna og Stefán kemur hinum með. Á, ég recovera þig. Já, passaði það var einhver annan, sko. Já, þú ert í hurðinni. Ok, ég recovera þig. Byrju, Jojo. Já, núna þurfum við að fara... Tókst það? Já. Er ég með hann? Ég ætla að fara í bíkonu. Er þú með hann? Já. Ok, ertu að rífa hann? Já. Ok. Það er
það einhver einn þarna samt, út af að ég opnaði hurðina og bara stóði þetta og ég killdi hann með íta mouse 1. Hversu gaman samt að slæta í þessum leik? Geðveikt, sko. Það svo cool. Við þurfum að fara að koma okkur inn í sjónið. Það pissaði, það sást hann ekki. Það sem ég fíla mest við þessu tölvuleiki og samfélagi kringum þetta að maður eignast vini í kringum þetta og félaga og kunningja. Já. Ég með snæper, ég til í það sko. Eru að fara í sánu á morgun? Sánu? Já, ég held að. Við skulum halda í opnu, ég ekki með neitt plana. Vil ég fara að koma okkur inn í sónu eða? Það eru gauðir að hérna mér rétt hjá sko. Ok. Ég vantar alveg stöf sko. Ég með eina pistol. Hvað erstu, Joe? Og það geði mér 10 Er hann AFK eða? Nei, ég ekki AFK, ég var aðeins að tala Ok. Blessaði, Kristján. Sána á morgun eða? Hérna, sko hérna allt lútið, Arnar, hvað þú? Það allt lút hérna. Að koma. Ég veit ekki að ég í brasi. Ertu að meina það fólk að þér? Já. Þetta ná mér í smá söðskulirinn að berga þér. Ég að fara að henda mér upp í hörpu eftir smá. Hvar voru þessir fellar? Það voru bara á mér en þeir eru það ringur að koma sko. Já, ekki að fara inn í sónu eða? Joe, náum við ekki Joe það? Jó, ætti það ná mér. Ok, drifum okkur það. Það er 50 sek. Ó nei, þeir eru að... Þeir eru bara flæki. Svolítið hittur. Veit ekki hvað hann hinn að skjóta með sko. Ég ætla að fara beint inn í sónu held ég. Hæ. Ég fer inn í sónu. Ég ætla að beila. Ég beila. Oh my god. Gefur. Það eru bara á henni. Ég leðildar með snæper í svona close. Hvað? Djúl tók hann mikið damage, gæn, á hann endalist. Takk annan. Ekki, bara kvelli. Hvernig byrjaði að selja peysunar? Peysunar? Tala. Þetta er Discord, hver... Er þetta Ice Cold is best? Já. Herru, peysunar, við förum að framlega þær held ég, eða setja þær í sölu í næstu viku. Er þetta ekki limited edition og allt eða? Jú, ég held það sko. Það var fljótt að tryggja sér peysunar. Já. Allir hendin í 2x eða, er það ekkert eða? Jojo er frosin hjá mér og líka moltum, þannig að ég veit ekki hvað er að gerast. Þú er frosnir það? Nei, þau eru hoppandi eitthvað. Ég er ferskur sko, syns mér. Ég er að gefa fuglinu mínum eitthvað annað. Ok, hvernig á ég velja kall? Bara klikkar á, einu svona. Let's have fun, friend. Lock and load, rinse, repeat. It's that Þú verið simple. að Bangalore eða? Já, nei. Come on, we've got work to do.
Ertu að streama í gegnum YouTube? Sjáum sérna? Já, ég á YouTube. Introducing your champion. Ertu niður í Origo? Nei, ég í kallstúdíunni. Ég að fara í Hörp að setja. Góða nótt, Finnur minn. Skulltown Hot Zone. Ekkert erindi, sko. Svo maður taka safe, leg og vinna hann. Í Swamps. Já. Ég tekti svolítið á mig, sko. Þetta var ekki góð. Nei, þetta var ég. Góða nótt, Finnur. Ég fíla þessu sitt langs. Ég var að lenda með einhverjum gæjum sem voru bara að lenda á bara hellegum stöðum sem var bara með fullt að lúti og eitthvað. Hérna. Já, sjáumst. Gauður, ég er með zipline. Ég kann ekki nota það. Voru þið búið til hann eldinni þinn á mér eða? Nei. Alltaf kviknaði einhver eldur hérna. Sjáu þið hvað ég er? Já. Kóanum hana. Hérna, ég ætla að prófa byssuna með því að skjóta aðeins til að sjá hvernig hún lukkar, þannig að ekki vera hræddir. Það er svona að finna fíla á henni. Hei, það er einhver þarna helli. Hvar? Hvernig Joe. Hérna. Pinga hann, hvað er það? Þannig, hægra með við þig. Oh god. Hvernig er sónið? Er hann farið það? Watch out for the new kill leader, friend. Síðan, í með 20 15 Hann er hérna. Hann er fyrir aftan mig. Hann hitti mig. Þeir eru fucking hittir. Sýkna. Knocked on shield. Já, ég fæ knocked on shield. Ok, Joe, þú ert með það, þú ert carry. Joe, þú ert carry. Okkur kemst ekki illu. Úf. Sláturinn, Jojo. Líka. Vá, vel gert. Einn á mútið heilu skvati. Tekstu recover mig líka? Getur recover mig? Já. Það er búin að þið. Og Arnar líka. Ég er ekki alveg að ná þessu svona recoilu þessu í þessu. Þú veist, ég þurfa svo ógeðslega mikið damage. Já. Eru menn með 100 í armor og 100 í... Eða hvernig er þetta virka? Ok, heldur þú komist í beaconið, Jojo? Já. Ég ætla að reyna að ná... Leggur stormun á stað til einmyndi eða ertu... Moldum, já, við erum að stilla upp í hörpu. Allir að kíkja auðtímið svona. Já, er það bara fyrir auðtímið svona eða bara fyrir ykkur eða hvað? Bara fyrir auðtímið, fyrir Origo og auðtímið svona. Já, ok, nice. Ég er einmitt með erindi á lögðinu. Gætt. Kíktu við á básun okkar? Já, klálega. Ég skil ekki hvað að gerast núna. Þú veist. Kemur í flugvél og droppar niður í 20. Og þú veist.
Já, ok. Ok. Ok, 50 seki að Sony komið eða hvað? Ég er ekki... Hvar var sem voru hérna? Við þurfum að, hvað er hérna, er eitthvað þryggjaði húsina, við þurfum að finna okkur. Ná alveg Sony eða? Hvað er Jojo, það er eitthvað stöfð þarna allir. Óli var að koma með komment, þú þarf bara að hitta í center massi eða headshot. Allt annað er búið lítið. Já, ég... Þetta er svona áhugavert recall í þessu, sko. Missi maður allt þegar maður deyr. Já. Rings around the corner, 10 left. Just a scrape, 1 sec. Thank you. Pass me that sugar. Hvað er hringurinn fljótur að klósa? 2 og 20 sekundur. Ok. Svo er timerinn á. Já, hérna. Hvað er þetta? Hvað er þetta? Ég var hérna upp eða? Jó. Nei, tökum hérna föðum hringin. Það er gott straff. Ok. Ég er alltaf í þetta Q í þessu helvíti maður. Nei, ég má ekki blóta. Allt ekki að mínu hennar. Ég er búinn að vera blóta og rage á fullu. Sorry. They usually carry rare platforms. Er það eitthvað? Hvor er byssuna? Ég kom með okkur semi núna, ég fylgði það. Er þetta eins og sjálfsæli eða hvað? Yeah. Ég er að fara að segja fyrsta Victory Royale mitt í þessum leik. Þetta er byrjt og skellir hlæðandi í leiðinni, sko. Ha? Skellir hlæðandi. Já, mér finnst ógeðslega skrítið að halda ekki inni. Heldur bara, þú veist, íta til að fá... Það er svo minn. Hvað er þér að lenda hjá okkur eða? Akkur er svona mikið háaði? Það er ekki bara svona drop. Það er drop, bara, er það fjólblár hjálmur þetta sakar? Fjólblár, hæ? Eitt LGM sem er vaff. Vopnin. Nei, ég er döður. Ha? Þannig að peka mig upp, þið náðu því. Fuck, ég er eitthvað fucking foss. Ó, þetta til það. Ertu þarna? Ég er búinn að ná hann sko, við þurfum að fara í þetta græna núna. Ok. Guður ég fíla Apex í bot. Hvað ætlaði að gera í? Elta þig? Bara kottu með mér og svona, já bara kott. Oh my god. Ok, það byrðir eitthvað að sitt með það. Ég get kastað þig. Og get alltaf nota. Ef þú yttir að þrjá þig, já, hleypur hraðar. Vá, hvað það er skrítið. Þú yttir að byssuna niður. Guður, ég kem með þér í hérna... Það sko leið og ég ætla að hérna... Já, nei, ég skemmti þetta. Ok. Ok, þú setur beacon í hann og ég hendi zipline til okkar, ok? Þetta er komið. Ok, Guður, ég ætla að henda zipline hingað. Hanna, ég kom með zipline tilbúin. Ég veit ekki hvað langt ég ætla að... Við þurfum vel að fara að koma okkur í... Nei, það er 2. Ég er á leiðinni svonið. Ég er bara að kasta zipline og sjá hvernig... Ég ætla að fara tilbaka. Ég ætla að lúta sjálf á mig. Þú er... já. Var ekki hulsturinn mitt þarna? Guður, hvað þú getur notað zipline mitt? Úhú! Þetta er geðið. Óli var að segja hvað hipfire var accurate. Sweet. Ég ætla að farma þetta trepið þess. Choke. 10 skot eftir.
Þannig í close hver ekki vera 5 eða hipfæra, sérstaklega shotgun. Ég skil ekki hvað nýtt í þessum leiki sko. Nei, ég skil eitthvað. Jojo, það er eitthvað drasl sem þú getur notað sem zipline til að koma þér áfram. Ég get ekki verið í betri málum með. Ok. Kom með allt draslið upp á nýtt og djöld drullaði í degi hana bara, Frekar. Getið þið hitt mig hérna, strákar? Ég var að pinga það. Já, viltu vera þarna? Í Wetlands? Já, svo það mætust á meiri leið, sko. Já. Fíla. Já, úr takt til leikin. Já, það passa meira við Fortnite kannski að rétt hér. Ég kann að meta allar þessar geggjuðu ábendingar frá meistaranum sjálfum. Ok, tilbúin í zipline eða? Djúðir þið fílaðu þetta? Nei, ég fílaði þessi zipline sko. Varst þú að negla þessu niður? Ég bjóði þetta zipline til, það er alveg. Svo hlæðst það bara sjálfkrafa. Eitthvað fjólublottinu. Það eru gaurur hérna í bænum, strákar. Ok. Þarna, Ok, bara ekki, vil ég rössa á það eða vil ég chilla? Ég er með snæper við hann. Triple tackle. Það er svona átak. Close. Champion out. Sé þessi gæ. Taking fire, friends. Hann er það. Ég þarf að nota. Giving my shields a recharge. Já. Giving him the chimney. Passaði. Er það að negla ykkur niður eða? Nei. Þetta er sjúlubissa. Lokkaði. Bakið ykkur. Bakið okkur? Rétt sem mér. Knockout. Reloading. I killed the whole squad. Tveir hérna með. Ég er bara með snæper eftir. Ég trúi þess ekki. Ég held ég að neita sjálfa mig, getur það verið? Got our friend's banner. This is great. Nei! Já, goddamn. Mátti reyna. Og það gæti upp á það? Já, kannski. Það var gott. Það var mega. Ég veit ekkert hvaða byssa er góð og hvaða byssa er slæm. Heavy ammo here. Ég veit ekkert hversu reward eru sem þú ert að safna. Mér finnst maður svo... Ég veit ekki, mér finnst það svo erfitt að gera damage. Eða veist, mér finnst ekki svo mikið en ekki effektiv. Já. Ég hitti og hann missir ekki neitt. Það var hryllilegt að taka Apex og fara svo í CS og veist, maður er svo ógeðslega hægur og... Ég er að velja.
I'm choosing a legend. Ég fíla Pathfinder. Grapple, locked and loaded. Tap, rack, and clear. I'm ready. You and I will survive together. Já, ég veit það. Þetta leikurinn, sko. Introducing your champion. Jæja. Þið pingið eitthvað, við skal taka þetta. Sko, þess að þetta sé hot zone, ég verði til í að prófa kannski, hvar eru, í hvað bíl eru við? Supply ship over there. Við ætlum að fara í sín. Ef að henda okkur í water treatment eða í hvað bæ eru við? Better lies below. Haha. Ok, what? Akkur lentum hún á þessu? Hvað er þetta? Ég ætla að eyða þessu, ég ætla að sjá hvernig þetta er. Það er einhver lenda. Þú veist, við akkur eru uppi ykkur skipi, ég skil ekki. Út í valdi eða bara? First blood. The battle begins. Hvernig komast þið niður? Ég Hoppa niður, sko. Nei, ég veit það ekki. Erum við fallið? Þú missir ekkert líf. Tjekku hringurinn á. Hvað ætlum við að gera? Ætlum við að hoppa niður eða hvað ætlum við að gera? Chillum aðeins. Ok. Oh fuck me, þetta var óvart. Hitt einhverju, já? Takk. Nei, Takk, Óli, ég kannum með þetta. Ég er bara... Oh my god, ég þátt niður, sko. Hei, það er hellingar lútið hérna, þið farið beint niður. Beint niður núna. Ok, þannig ef ég hoppa niður núna þá missi... Er ekki fall damage í þessum leik? Nei. Mega áhugaverð. Jó. Það er gæðir hérna. ICACOL Dwastaken says. RIP. ICACOL Dwastaken says. Rest in peace. Ég fann svo. Arnar. Góða nótt, guys. Heyri ykkur. Góða nótt, já. Það var ammo, maður. Allar að fara að sjóa að taka eitt viðbót? Tökum eitt. Alright, like it. Ja, við erum náttúrulega ekki vinnir í þessu, þannig að... Ég er búinn að henda vinnabinna allan. Það stendur að þú sitt in a match. Sjá, ég er að... Það kom okkar error sem að sjá. Continue. Er það Multium? Já, með einum. Ef við erum saman. Ok. Ég reyndi það bara. Við vorum saman á þessari ráðstöfni í dag. Kynningu. Já, það var ógeðslega flott. Já, það var nett. Mér finnst þetta algjörlega að vera að springa. Senan hérna, bara svona órum.
Satt. I was created for this. Join me, fellow fighter. Fight strong. Come on, we've got work to do. Óli var að segja Arnar var alveg með þetta. Hitt það er hreyfast þetta hliðar saman hliðar. Er það ekki að grína með það? Nei. Það var ekki Já, meinar, já, múin mín. Já. Þetta er náttúrulega bara CS, bara svona streif. This is your champion. Ég bara er ennþá að venjast, þú veist, 1 og 4 til að nota eitthvað svona utilities. Já, líka. Nú þessi gæði að fara að ráða hverju löndum. Mér veist að við hérna Rigg og Rísi liðar ættum að hérna gera eitthvað úr þessu. Þessum leik? Úr þessum, já, klálega. Þú veist, hann er svo nýr, það er svo mikið svona Spenna. Já, líka bara svona room for, þú veist, improvement og taka sér svona stað sem Íslendingar í þessum leik, sko. Já. Satt. Júan. Hann hendi ég yfir það eru hópar hérna mjög nálægt okkur vinstra megin og ofan okkur vinstra megin. Þú veist að rópa strax til vinstri. Já. Er ekkert fold af það? Attention. First blood. First blood. The battle begins. Arcstar sent. Shots fired. I am down but alive. Round 1. Beginning ring countdown. Ég veit ekki hvað ég gera. Lucky us, we are already inside the ring. Mozambique eða Wingman. Mozambique eða Wingman. Getur þú komið í bak hérna? Já. Þú áttu algjörlega að fara að éta það, sko. Ég er að koma. Er það fyrir aftan? Hvað? Reloading. Reloading. Ná, vel gert. Standa ykkur farlega vel. Allt í hennu bara voru 3 komnir í mig og ég var ekki með neina einustu gunn. Náðu samt að kýla 1-2 og henda einhver svona ninja blade í hann. Taktu mig, það var næs. Já, þú ert dánaður. Er hann kannski að gera það? Hann er að gera það held ég. Já, hann er að delivera þér í bíkunni. Hann er með eitthvað insane nick, þessi gaur. Player 8PQ og... Það er eitthvað það. Ég sé eitthvað hreyfingu. Ég þarf að heala mig. Þér? Já. Ok, ég kemur leið. Ég verð bara... Ég kann ekki heala mig, sko. Devotion, hvað? Ég skil ekki neitt í þessum leik, Óli. Ég veit ekkert hvað er að gerast. Devotion. Ertu komin á stjá? Heldur við. Wingman, ég er með Wingman. Ok, ég er með GC Scout, ok. Ég er að finna út úr þessu, ég er að reyna að lúta eitthvað hérna. Ok, leikur Hann sagði mér að taka Peacekeeper, Wingman. Fuck, leikur með krassaði. Nei. Þetta er alltaf... Þarf að... Þetta er svo steikt, af hverju er þetta að gerast? Hérna... Ó, ég ætla að nota Sirens til að heala mig. Hvernig nota ég Sirens til að heala mig? Ferð 4 og... Player_HQ4T says. Come Jim. Gett.
Get ég notað þetta að boosta shieldið minn? Nei. Devotion. Ekki devotion hérna. Ertu farin, Arnar, þá? Já, ég datt bara út sko, ég er að horfa streymið þetta. Ok. Hvað á ég að svappa þessu fyrir? Ég er að meina... Á ég að svappa Arc Star í staðinn fyrir Shield Cell sem eru 2, ég held að. Já. Skrít samt að geta verið með 2 byssur en ok. Ég er svo vanur í þetta tap fyrir mappið. Let's explore this way. Wow, ég ætla að slökkva í hljóðun í hérna streaminu, ég er alveg grillaður að hlusta það hérna Discord. Fyndi. Hvað var giveaway eða hvað? Keep eyes on the new kill leader. Þannig sé bara hvað sem sko. Bara sem fólk myndi vilja. Já, sniðugt. Já. Og hvað var fólk að biðja? Bara alls konar. Ég myndi vilja bara sánutíma. Já, ok, þú fær það bara. Þurfum að taka eitt rugglað sánusession við hérna hóp. Já, klálega. Klart mál. Það er bara fæt í gangi hérna. Þannig að komast aðra hæðina. Ertu með aðra byssu en sniper út af nú ertu bara að bjóða með einhvern close range? Bara wingman. Hann er að deyja gæinn. Já. Já. Ég elska að ég og Óli og Kristján erum að horfa á strímið. Nei. Hvernig tók mér það? Eins og hvað þýðir þetta? Þau eru að gera 22 veist, í rauðu og bláu og fjólubláu, veist, hvað Ég veit það ekki. I don't even sko. Óli og Krimi kemur örugglega með hérna Sánusession. Ertu að spila í PC eða? Já. Þú veist, hérna, líka... Hvað segir ég? Líka Fortnite, þú veist, Já. Í bara búnaði frá Origo eða Legion stöfi? Þetta er bara eitthvað drast við settum saman. Þetta var fræðilegt. Þetta var fræðilegt. Ég er að spája að fara að henda mér í hörpu. Já, djús action er aðað maður. Já, svo er ég að byrja nýri vinnu á morgun. Já, það er geðvægt, það er mjög spennandi. Það er hjút spennandi. Takk hérlega fyrir leikinn. Shush. Sumleiðis. Shush. GG. GG. Ok, Óli, ég kem. Einn enn leik. Ok. Takk, Kristján. Ertu farin úr partíinu mínu? Ok. Blessaður starfsæri, það var að koma nýr sheriff in town. Nýr leikur í bæinn. Það er sérna. Þú tengir bara kreditkortið þitt og hérna dóndar hannig.
Wow. Er þetta svona svo lootbox? Ok. Er Óli komin inn í Discordið eða? Nei. Óli, við erum í Discordið. Ice-Cold Discordinu, linkurinn er Í subscription. Já, fannstu linkinn í description? Nei, Joe sendi bara. Óli Krummi minn, ég þarf þig online. Blellaðu. Nei, Kristján. Herri, ég er að tala við ykkur í síman, eins og ég sé að tala í síman, það er mjög skemmt. Hann, ok. Hvað segir þú gott? Herri, Óli fór fram úr fyrir okkur, djúlir ánægði með hann. Það er ekki ekki þér. Herri, ég ætla bara að segja ykkur hvað eru fálulega getið þér. Takk maður. Ég ætla bara að spegla þig beint tilbaka. Það er svo mikil bróðurkærleikur í þessum hópa okkar, það er ekki svo vært það. Já, samanlega. Þetta er búið að þróast mjög hratt bara á 2 vikum. Þetta er bara mjög alvarlegt samband. Ég er búinn að bjóða ykkur í afmæli mitt og allt, sko. Ég er búinn að bjóða ykkur í sánu. Mér finnst það geggjaður leikur, Eidskáls. Ekkert sko, bara eitthvað afmæli. Bara motherfucking Big 30. Já, nákvæmlega, sko. Úps, Arnar, ég er ready. Herri, ég góða nátt, boys, þeir eru mistarar. Sumleis. Gaman að sjá okkur í dag, maður. Já, sumleis. Geggjaður fyrirlestur. Já, veist, Óli er náttúrulega bara að hakka þetta. Það er ekki hægt að vera svona geggjaður, sko. Herri, ég er búinn að invita Óla. Nei, ég joina bara ykkur. Það er einfaldara. Hei, ég ætla að skella okkur svo ég geti spekkað ykkur. Ok, gera eitthvað geðveikt. Óli var að segja að hann vildi bara horfa, hann ætlar ekki að spila með held ég. Hann fór fram úr, ok. Já, Óli er alltaf að fara að spila með, hann er svo fálega til í það. Herri, later. Já, sjáumst með. 1149 mold 1 says. Ola Crumb 1 can I got hook wop. Sjá þessa reynslu, fucking 17. Halló. Sælir. Halló. Geggjaður leikur. Robert þinn svoandi. Ykkar eru ekki að hreyfa henni, þú veist, sjáu þið ykkar gaur í miðjunni og þú veist, hérna svona Minn gaur er í miðjunni og ykkar gaur eru svoandi. Já, líka svo, þannig að mér sko, minn gaur er eitthvað að gefa fuglunum og því Hvað segir þú? Streamið, ég er bara góður sko. Djúður er spenntur fyrir UT-messun á morgun. Já, morgun. I think we're going to do great, friend. Já, byrjar á morgun. Það er ég byrja í nývinn á morgun en ég fyrir UT-messun á laugardaginn. Ertu alltaf að velja fugla það hérna? Hver? Já, ég er að reyna að mastera þetta sko. Og ég vissi að Óli verður að baka ló. Yeah, baby. Er þetta að gera hérna svona klan-tak í þessu? Það verður ekki þetta. Rísi klan-tak. Sko, by the way, núna þurfa allir að verða meðlimir Rísi. Það skiptir mjög miklu máli. Já. Setja upp eitthvað svona donations. ICECOL Dwastaken says. We need that dough. Fortnite live stream alla 50. Já, ég til í það. Allir meðlimir. Let's touch down here. Ætlum við það? Já. Jets, we're dropping hot. Er þetta að skjóta niður blöðurnar með hérna
droppanum og fá það eitthvað fyrir niður. Ha? Blöðrunar? Blöðrunar, það getur bara siplað á blöðrunar. Og þá færði þetta jetpack aftur. Við náðum ekki alltaf leið. Attention, first blood. First blood. Body shield here. Level 1. Round 1. Beginning ring countdown. Já, nú get ég spurt þig beint hvaða byssur eru betur en hinnar og svoleiðis. Já. Annars það bara spurningum. Hver að þetta? Ég. Preference. Gæjar á þér? Nei, ég bara að prófa byssur. Ok. Það er svo skrítið að þurfa ekki að farma. Shit, það er gæður mér. Ég tók hann ekki. Erstu góður eða? Ég faldi mig bara. Vil ég joina mig eða? Ég er að koma, já. Ég fór beint með þér. Zipline. I am. Reloading. Throwing thermite. Insane. Ha, drást hann? Já, ég nýfa hann. Það er gæði. Ég dánaði líka ef ég er í vami. Já, ertu búinn að recovera bannarinn minn? Ég er hana. Ég tók 2 held ég sko. Já, vel gert. Það er bara rétt hjá. Ég bara skil eftir líkið eitt þannig að það getur bara náði alltaf sem að snið. Takk. Strákar. Vantar allt energy ammo sem við getum látið mig fá. Finn ég lútið mitt bara í kassanum sem var hjá mér. Já. 10 seconds. Rings just ahead. Herra, ef ekki var að drulla okkur hringin, eða? Jú. Já, það er svona stutt í það, sko. Við erum með zipline gæði líka. Er þið ekki á leiðinni hringin, eða? Jú. New kill leader. Call him if you spot him. Það er
Þetta er grapple hook er alveg geggja. Er þetta upp á að setja einn? Hvað? Gæinn sem Þessi gæi? Já. Sem ég er? Róbotinn sem ég er. Nei. Gæinn sem ég er uppáhalds. Á ég að taka Phoenix kit eða? Já. Það healaði, þú veist, það er svona chug. Ok. Já. Allt í húsinu sem ég er eitthvað fjólblótt. Ok, þannig ég vil taka það með það. Let's get it. Vantaði shields, Arnar. Ég get droppað þér shield. Já, vantar region, sko. Já, vantar shield, sko. Maður sjá, hvar sér eftir inventory? Ok, ég er með þetta fjólblótt dæmi Phoenix kit ég með það. Ég ætla að spá upp að kvöldi aðeins. Þetta lendir einhvers staðar þarna. Það eru 3 gæjar að siplana hana inn, nálægt okkur. Það sem þú veist að merkja. Ég var að breyta gæðan, hann er fastur í ykkur átorun, Dóti. Ok. Hlaupi. Herru strákur, ég er að droppa. Gaman að spila. Goddammit. Ná, þessu eitthvað. Já. Það er ekki það, miðar ekki það mikið. Herri, ertu ennþá inn í leiknum? Já. Stefán? Já. Ég með þér. Nei. Jú, inn að þér. Það er eitthvað action hérna, Óli. Já, er hann á í Stefán? Ég chilla bara aðeins. Stormurinn tekur ekki það mikið damage. Nei, ekki eins og greinilega. Ok. Það er þannig að ég hitti eitt fyrir 60 eitthvað. Ég er leiðan þinn. Það fóru nokkri hérna upp beint að augum. Já, við þurfum eiginlega að fara hérna inn og til vinstri. Það er að kalla inn Stefán. Það er líka recon, það er líka gæi, er ekki gæi hérna? Hérna, jú. Þessi er bara nálægt. Nokkuð sem ég sé gæja hana.
Ok, við þurfum að fara að hlaupa. Ég kem. Leðu kemur. Ég kem. Ég hleypin í zónu. Hitt okkur hinum meginn. Vil ég ekki fara bara eina beint inn í zónu? Jú. Ég myndi láta þið fá byssu en ég bara á engin skot í byssuna. Ok, ég góður sko. Förum í þetta hérna. Þannig að blöðruna. Hvað sagði það? Er ekki neitt fólkdæmis í þessum leika? Nei. Ég ætla að sjá hvort þú sé eitthvað lúttina eða það er í blöðrunni. Ég fann blút. Ég kom byssu. Care package being delivered. Care package on high. Hvað er að gerast í blöðrunni? Þú bara ferð upp og þá getur þú flogið og repositiona. Þetta er eitthvað hérna uppbúli. Var hérna vinstra meginn. Gett. Nei, ég sé ekki neitt. Nei, það er ekki ból út af það. Fuck. Já. Maður, helviti shotgunni. Þeir komum í því, þeir eru ekkert að byrja okkur sko. Ég er að leiðina inn í sónið. Oscar Mike, I'm spotted. Spotted. Double timing it. Even lead. Hey, GG strákar, spilum senna. Já, GG, það var skemmtilegt. Ég er ykkur. Heyrumst. Herri já, þetta var Fortnite og Apex livestream í boði Origo. Ice Cold Hettupissuna að droppa soon. Svo langar mig að minna á auðtímessuna á morgun í Hörpu, á laugardaginn í Hörpu, þá er ég beint útsendingu þar morgun líka, þannig að fylgst með þá og ég ætla að enda þetta á einni fallegri Origo auglýsingu. Sjáum sérna, takk fyrir að horfa.